Vawleicung Chinmi vialte hna CNC nan kut kan in tlaih hna. Atu hi Australia ram Melbourne ah Australia Chin Vision ACV Conference cuahmah liopi a si. Atu i tonbiaruahnak kan rak ngeih dingmi hi Reverend Thawng Zam ACV Conference ah main speaker lakin pakhat a si i atu bantuk in Sia Thawng CNC he tonbiaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Okay, nuam ka lam. Biahalnak van colh ko usih law a hmasa bik ah na chuahkehnak atu lio ah na umnak ram le na sining na rianṭuan ning na kan chim kho hnga maw? Cun na sianginn kainak kong zong khi hei siseh, cun ram ram zeizah hrawnghrang ah khin thla Pathian thawngṭha chim ah hin na phak khawh cang timi khi nan van kan chim khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Keimah ka chuahkehnak cu Dongva si, Dongva ka chuak i Hakha tanghra ka ong i cu dih hnu ah University Rangoon ah ka kai i cun ya tam deuh cu ka u ka tlanval khawh deuh kan ti le cu cun Rangoon ah tam deuh khuasam ka si. Rangoon ah ka tlangval khawh na um i cun ka sian kainak cu Kawlram ah secular psycho BA le theology ah bachelor ka dih hnu ah India master theology ka dih. Cu dih hnu ah tu Germany ah master social science le theology dih in tu PhD program ah Europe le ka dang ah kawl ah khan maw ka kip ah ram dang dang ah khan tu cu phi a chuah rih lo ca khan kan lang langhter duh deuh rih lo i tam deuh mah kha ka sian kai nak si. Cun ka rianṭuannak he pehtlai in tam deuh i ka tuahmi cu cu hlan ah cun ke Bible siang pawl ah Rangoon ah Gospel for Asia dang Bible siang ah ca ka rak chim tawn i Father study kai hnu cun Germany ka phan i Germany ah Bawipa nih 2007 khan a ka au i tuah ministry Myanmar Action for Mission Evangelism timi mami tawifianak in mami ministry kan ti mah ka khan international director in ka tuan i International Church Frankfurt Germany ah cun part of pastor cun ka tuan i tam deuh cu Germany ah khua ka sak i Dolores cu nan Kawlram pass in foreign educator professional visa in ka um i Kawlram pass khat le cu Germany main le un kom nak si. Cun ministry rianṭuannak he pehtlai in Pathian dawtnak tu hi vawleicung ram zakhat dengmang hrawng ah Pathian ka phan i main in Africa le cun Middle East le North America cun Asia le tu Australia zong ah maw Pathian dawtnak in hi pawl ah hin crusade campaign deuh le ve hin Pathian rian a ṭuan mi si. Cucu tu i main in ka tuah cem mi si. Na rak phanhnak ram hrim a rak tam tuk cang tinak si. Pathian dawtnak in a tompal cat ka va phan pah ve. E na van chim cang ko na te van fiang hlang deuh in van in hal kan duhmi cu Pathian rianṭuan naa thawknak kum le zeitik zeitindah Pathian dawtnak na co i mu a rian thiang a rian thiang ṭuan ding in na lung na rak i thleh ning cang khi tlawmpal khi na kan hrawmh khawhmi khi um hnga maw? Okay, very good. Pathian hrinṭhannak kan ti le maw te Pathian lei biatak tein Pathian hi ka ca ṭha ti ka hngalhnak cu keimah Jehovah Witness background ah a rak hringmi ka si. Sihmanhsehlaw ka pa kha a hrin ṭhan i cu dih hnu ah ke ka u nu a hrin ṭhan le keimah tangli ka si lio ah khin hrin ṭhan tami phun cu ka thei lo nain pakhat lai miracles kan ti le ma te Pathian nih khuaruahhar in a ka auh bal. Cucu zei a si tiah cun Laitlang kan um lio na thei la kanmah lio ah cun ke ke cite a hraw pawl hrawl pawl phomh chom i veilo hriang mah lio hrawng chan ah khan tangli hrawng kan si lio si kan nu kha a ha fak le zan si a thi deng ding mi kha phun khan a um ah kha le tuan ah hal ka fa thla ka cam piak ate thla ka von cam ah khan ka nunnak ah mah lio cu thlarau rau lo kha ruah ka hngal lo i te kan ngakchiat tikah ka nunnak ah a ra mi cu cite tlang kha thla na cam lai i zumhnak an hmawm ahcun a dam lai ti kha a ra bia kha ka nunnak ah le ka nu kha ka chimh ka room ahcun a ra i ka thei lo zei dek si te cu thla ka cam i ka nu kha thlarau mi a si ve tikah a hngalh thlarau nih chawnh timi kha a hngalh tikah cun ka nu nih ya ka hmawm lai te cu thla ka cam i cite cu it's so amazing maw ka vun hmawm i in 2 minutes a ha fah vialte kha tlau dih. Mah nak khan ka nun ah ka fiam cu Pathian he ka umpi i Pathian hi khuaruahhar in rian ṭuan timi kha ka nun ah a tlau kho ti lo. Mah khan ka ṭhang ka ṭhang i thlarau le cawmtu ka nei lo. Asinain um i tangriat ka kai i ṭhal tangkua kan kai lai ah khan ka nu le ka pa an thi ruah lo pin an thih tikah khan tawi tawifianak in an thih tikah khan lai. ka nunnak ah khan nu le pa sinah kan hal. Unau lakah hniang bik a si. Nu le pa na theih bantuk te hniang bik cu nu le pa he kan dawt khun hna si timi dawt khun cu va si lai lo na ten ti kan nunnak ah kan nu le kan pa he naihniam bik ummi u le zong nih zohmi kan si tikah khan kan nen no kan no ke kan met vei lo kan ti lai cu te. Mah te khan kan nu le ka pa um lo tikah Bible ka rel i le Bawipa nih a ka chawnhmi cu kuat khan Peter ngan pakhat hme 23 ah khan nannih cu thi a thiammi pa le nu i fa kha si ti loin thi a thiam lomi Pathian bia an hrimmi Pathian fa nan si timi Bible kha ka hmuh. Mah tikah cu ka nun ah ziah a thimi ka nu le ka pa ca ka ṭah maw a thi lomi Pathian nih pek umpi ko timi mah na khan confident ka nei. Pathian nih a ka dawt timi, Pathian nih na meh le khana a ka hruai, ka nu le ka pa an um lo zongah forever amah kha ka ka nu si timi, ka pa si timi mah na khan a si khawh chungin ka pa nih a nun lio ah bia rak ka chimmi cun na ka dawt ahcun na hrin ṭhan lai. Cun pahnihnak ah caan ai zuam lai. Cun mi vialte he dawt te khua na sa lai timi kha ka chimmi si. Ka pa a thihnak te ka dawt caah mah na khan zudin sei um lo ding. Pahnihnak ah Pathian nih a khawh caah khan ka pa nih a mission a duhmi kha ka tlinh lai ti kha ka pa biacah mah kha ka nunnak ka riahter. Ka pa ka dawt caah ka pa um lo zong ah khan ka pa nih duh lomi ka hngalh caah khan sual tuahnak ah khan ka lungthin kha self control nak kha na pa ro biacah mi kha na ka pawi peng na rak si si nihin tiang fimnak ka cawn zong kha ka pa i a biacah kha si a cawnnak um paoh na cawng dih lai ti caah tu zong kha secular he theology he pahnih pahnih ka kainak si. Tu zong i PhD program ka tuah mi main in social science si le ka bantuk kha main in ka tuah le cu dih hnu ah theology kha ka tuah ṭhan lengmang nak kha si. Cun ministry taktak ka luhnak cu sau deuh pin rak chim mi cu kha si. Ka luhnak taktak cu Bible sian he 90 le kum riat khan Bible sian kai hram ka thok i 80 le kum le 80 le kum kua kum thong hnih khan Pathian nih a ka dawt i crusade ka tuah mah khan khua pakhat a ka van tuah mah khan cun a la i Pathian nih a ka dawt i mah khan duhsa duhsa ten thawngṭha chimnak le ka kal i kum thong hnih le kum 14 khan cun university ca ka chim cang le Pathian tha i keimah Pathian nih a ka dawt i chim lei kap kha ke ko keimah interest tuan dah cu tuan cu evangelist evangelist bantuk in kal hi keimah ka vision salo. Keimah ka rak duhmi cu professional professor si si university le academic a fek mi hmun i rian tuan. Yeah, academic sian si cauk tampi tial, different kind of theology, philosophy chuah i ka bantuk kha keimah i ka main purpose rak si nan Pathian nih ya mah a ka tuahter lai tiah ka zumh i atu ahcun kan ram nih a herh caah khan si lai tiah ka zumh. Bawipa nih main deuh in thawngṭha chimnak a ka hruai. Cucu ka ministry kalnak si. A tawifiannak in kum thong hnih hrawng in main in hi bantuk program chungah kai tel kan ti lai cu. Pathian nih lam rak kan hruainak caan saupi chung si cang. Hi nu pin le zong lam hruai chin ko seh law. I vai atu na umnak cu Germany ram si i na umnak ram ah hin zei Khrihfabu ah dah na um i zei bantuk kha na umnak Khrihfabu nih khan maw zumhnak tlaihtleng dah an kalpi, nan kalpi mi khi a si? Khrihfabu nih cun zumhnak tlaihtleng khi zei kan ti la, Baptist le si a dangdang cio khin kan tlaihtleng te kha a dang mi kum ngai tawn i na Khrihfabu na umnak le a zumhnak tlaihtleng te khi chim awk kha kan ṭha hnga maw? Si, Germany ah cun main deuh in kan umnak kanmah Lai church ah khin cun velo se kama Chin ka church kan ti mah hin main deuh in keimah si khawh tawk involvement an tuah. Pastor role nih a tuah ding mi tu tu pastor kan nei, pastor kan neih hlan ah cun le that ta pawl a herh mi te kha keimah nih khan tuah piak hna i main deuh i kanmah kha cu kan pawng nan theih bantuk in bu kip ai pong mi kha kan si ve ko. Tu i Australia hrawng bantuk hi si ve ko. Bu kha a kom dih mi si. Asinain tam deuh i kan pa le cu Baptist kan si. Baptist rule deuh khan tu cu Baptist rule ti awk zong khan a ṭha ti lo i ya ka tleitleng bik cu a tawifian an kan chim si ahcun kan nih ka cu biblical base ka si ko i Bible ah kha ani doctrine te kha um lem lo caah khan le dika cu thiang thlarau kha usa pek mi kei tam deuh ka tleih teng cu Jesuh cu bawi si, Thiang Thlarau cu kan herh hrimhrim. Amah nih amah kha kanmah nih hruai si loin amah nih kan hruai hau timi tlaihtleng kha ka ka kal tim si. Cun main in atu ah Germany ah church involvement tam deuh ka tuah cu international church si ram kip an pom na assistant pastor ka bawmh hna. Le keimah ka khualtlawn a tam caah khan payment kha si lo tu in every like one a month kum papoh sia cu 1 or 2 a month ka thawngtha ka chim piak hna. Cun Burmese church ah Kawl pawl sinah kum tan tik poah thawngtha ka chim piak hna. Kawl holh zong in? Kawl holh zong ka chim. Kawl holh in, Mirang holh in, cun Lai holh in. Holh pathum. Holh pathum in si. Si ke. Na rianṭuannak a rak kau tuk hringhran tinak si. I atu ACV conference pi kong ha van kal ko si le te. Atu ten ACV conference pi hi zeidah nan i tinh bik mi a si? khoika ram tiang ah dah hi ACV hi kalpi kho sih tiah nan saduhthah a si. Cun ACV nih hin upa lei kam deuh maw aa hmaithlak maw asiloah mino lei kam deuh khi a hmai i hmaithlak le hmuitinh khin nan kalpi deuhmi hi a si. Okay, ṭha tuk. ACV he nikum kha voi khatnak te, tu hi voi hnihnak si. ACV bantuk program ngai le Chin Vision tami hi 2010 ah khan Denmark Revival lio ah Bawipa nih a rak ka pekmi si. Hihi Laimi umnak vialte nan tuah dih hnu ah Laimi hna nih hin Lai a tuah chat tampi nan derh ko te Bawipa nih maw chan nan derh na ten chat a vision nih khan mission zong ai tim ko na ten atu ning in chat nih a kal lengmang ko a si si ahcun Laimi nih hin mirang level hi contemporary worship kan ti ko lai tu i tawifiannak in internet le ka kip kan zohmi bantuk an system kha chat nih hin a tuah ding ah cu kum sau tuk a rau lai timi kha cura chat a bawmtu ding ah chat nih a tinh lomi a tawi vawlei lei in hmuh thiam kan chim se cun NGO bantuk kan ti lai cu non governmental si a kal lak i cozah nih tlam a tinh lomi a kal lak i va bawm kha si cucaah ACV main ai timmi cu chatderh si lo thil dang tuah si loin chatchat kip i ummi kan miphun hna nih zeitindah maw tuchan Thiang Thlarau hruainak tangah full technology he a doh in doh si lo tu in a bawmh in bawmh i dirpi i technology tu in hmang in Bawipa ti kan thangthat lai. Cun lenglei thilri kan mah philosophy ai buai tukmi pawl kha si lo in chunglei nun tu in zeitindah Pathian nih kan pekmi thilri tawifianak in computer project everything everything hi kha zeitin a Bawipa sunpar kan hman dih lai tim kha vision kan i tim mi si. Cun pahnihnak ah chat chat kip nih budget tu bantuk ngan papi suai in program cu a ngeih ding kha a har ngai caah khan chat pakhat lawng nih si ti lo in chat lung chung ummi vialte kan pastor te kan Khrihfabu vialte kha kanmah nih a phat kanmah si khawh ta bawm hna usih ti kha le atu atu ahcun kan vision ti kha sharing tampi chat ah kan luhpi khawh lo tikah chat tampi nih an theithiam rih lo le hmailei cu an theihthiam lai ti kan zumh i kan nih kha cu chat vialte an ton nak hnga ding caah cun atu ah hin Pathian dawtnak in kan tuah cang Euro ah Europe ah Euro Chin Vision kan ti voi hnih kan lim cang. Norway, Denmark, Germany, Sweden, Europe ummi vialte ramruk ram si an i tel i cucu pakhat. Cun Australia voi hnihnak Australia ram ah kan tuah cang. Cun Indian Chin Vision hi kan tuah cang. Cun North America Chin Vision Canada kan tuah cang. Mai kum zong kal peng le every year kha kan i tim mi si. Laimi umnak hmun paoh ah Malaysia plan in kan nei nai tlawmpal te government program problem ruangah tlawmpal te kan stop deuh i maka atu tiang kan kalpi mi si. Cun Kawlram zong ah kan tuah i hleicen tu in a kal lak kan rak peh chih duh mi cu Kawlram ah Clay Valley Revival Conference kan tuah lengmang cang. Tui voi hnihnak December zong ah kan tuah ṭhan lai. Anain a hleice in kan i timmi cu Lai tang ah hin hi vialte kan tuah dih hnu ah 2017 Bawipa thawh ṭhan ah kan ti lai cu Easter Sunday ah hin ramkip um in kan Laimi vialte i tawn in tu bantuk program hi Laitlang Hakha bawlung kun bak ah khan tuah ding in budget zong he cun ting thong zong an suai i maka program tuah ding kha tu kan vision se. Atu ACV a dih in na umnak ram ah maw na kir lai silo ramdang hna lanh ṭhan naa tim maw? Cun zeitik hrawng ah dah Australia ram hi chuahtak in ramdang lei ah cun kal ṭhan kal ṭhan na timh? Ya. Hello, atu SCVD hin next ah revival program kan nei rih hna. So Melbourne ah ka um rih lai. Cu rih hnu ah Perth te pawl, Adelaide le dang Sydney te pawl ah program nei hna i cu kal dih hnu ah cun November ni 11 ah ni Australia ram hin chuak lai i cun November chungah khan last part khan Israel ah Pathian ram te cu tu ka planning cu Israel Jerusalem ah khan conference kan nei hna i Jerusalem le dang Tel Aviv te pawl ah khan kan nei hna i mah kha kan um lai i Pathian nih rem ti si ahcun mah program a dih khan December ni 8 ah cam ning kir lai. Cu dih hnu ah December ni 10 Kawlram ah la kal ṭhan i tu 2015 program kha cu ya December Christmas tiang kha Kawlram si Christmas thaizing ah khan Sweden ah ka rat ṭhan hau i cun ni 29 khan thla ni ni li tiang kha Sweden Sweden ah khan youth train kan nei ṭhan le khakha 2015 i project pawl cu an si program pawl cu an si. Tukum chung kum dih lai hmanh ah nan project nan program pawl a tam ngaingai tinak si ma cu? Si busy pah ngai. Nan busy ngaingai tinak si. I pakhat a dang deuh vang kal si law Laimi Khrihfa kan sinak kong ah kal ko usih law atu lio a hleikhun in ramthumnak Laimi nih Pathian kan thangṭhat ning hi zeitindah na hmuh ning na ruah ning a si ve? Cun le zei hi dah kan chambau deuh ko tiah nangmah pumpak hmuh ning a si? Yeah. And zohnak zei bantuk mit din dah kan zoh le ti kha biapi ngai i contact zong kha zi ngai Laimi hi ka ram thumnak a phak cia a phan ciami hna Laimi kan service tuah ning kan Khrihfa service kan tuah ning hi a ṭhami um ve bantukin Lai cuaithlai ahcun khi a ṭhangcho lo dingmi program a tam deuh. Zeng ahcun kum 20 za le kum 20 dengmang kan rak kalpimi program khan hin tiang ai thleng lo. Le ramdang he kan pehtlaih a si cu keimah Pathian dawtnak in tu International Church ah assistant pastor in ṭuan ning a si. Mirang minak pawl nih cawh dihnak maw ram 40 hrawng an i cawhnak ah khan rian a ṭuanmi kan si. Cun ramdang sin zong Africa hei ti bantuk, cun Middle East hei ti bantuk, cun Western ram zong ah Mirang sin zong ah hin ka pumh lawng crusade ka tuah, cun minak sin kan tuah i balance kan tuah tikah na ka hal caah khan general in Lai Church nih overview in kan hmuh khawh nak hnga ding caah khan ke buak tlak pi in kan hmuh thiam nak hnga ding caah khan ka hei chim ta duhmi cu Laimi hi kan tuahmi ah pakhat a pawi ngai te ka hmuh mi cu kan ṭhan dawntu si tim cu biakinn chungah khan si kan kan nei tuk na, we are so disciplined kha se biakinn chungah an outside the church ah khan ke kan free tuk ṭhan hna. Le an nih ramdang pawl kan i dannak cu an cu inside the church ka so freely se an free to outside the church khan they are disciplined se a ling talet deuh se. Cucaah Bible zong nih te Pathian hmaika khan i lawm u ti le kan cu Pathian hmaika lawm i cawi per in choi lo khan Pathian hmai kan lonh cang te phun in biakinn leng tu ah khan kan duhmi paoh kha kan tuah i kan zalong deuh. An nih Africa hei ti bantuk Korea zong si ah cun Mirang pawl a hlei Western pawl an um dan cu an cu biakinn chungah khan zalong te an um biang len tu khan si kan neih an i tim le cu kan i dannak si i a hlei in Laimi nih le na ka hal ca kal ka chap ka duh mi service kong he a pehtlai caah khan keimah ka hmuh ning cu Laimi nih Sunday service program an remh lo ahcun zeitik hmanh Laimi sat an thang lai lo. Ukuai thluahmah lai cun zeizong Christmas a tampi a pastor te zong nih upa zong nih ti lengmang crusade camping caan nan lam nan i hlawk an ti cu a dih le cangka in nanmah ker nan si an ti lengmang no nan dai ṭhan crusade camping lawng ah Khrihfa ṭha an ti lengmang. A ngaingai ti ahcun makha pastor te nih Khrihfa upa te nih an hmuhmi an i palh caah a si. Mi tampi zumtu an tluknak hi anmah private santlai lo pakhat pahnihnak ahcun church nih hin a tlu lo ding a bawm hna lo Laimi cu. Crusade camping i an i hlawk in an free an lawmh bantuk khan Khrihfabu chung an i lawmhter ti hna lo. For example, a tang hra ong cangmi mipa pakhat kha tang cheu ca maw tang khat ca maw na cawnter ṭhan a si vang le. Zei he dah lawh ti si cu ve bantuk cun Crusade camping zalong ngai Bawipa kan thangṭhatmi kha Sunday service an vun phan ṭhan tikah zeidah cang te cun so rule and regulation kha tam tuk lai mi lo pulpit rule kha tam tuk i te mu le zei nan ti ma phung le phai oh phung le phai kha tam tuk tikah khan le khika a tui cangmi kha a kik mi chungah an sanh ṭhan hna. Mah tikah cun cawl kho ti lo. Khi tikah a ngaingai te cu a palh tu taktak cu mah a hrin ṭhanmi mino te upa si zongah thlarau le ngakchia te a problems kha si ti lo i chia si problem si. Crusade camping lio bantuk service kha church chungah hmang hna seh law zeitik hmanh a dai lai lo. Le pastor le Khrihfa ma kha support tu cu kan kulh kan hna kan doctrine he a keih maw ti kha kan zo tuk nak ah khan kan reh tuk nak ah khan thlarau bia kha kan tlolh dih. Le church a der mi ka hal hna an i tinh bik mi thiang thlarau in khat seh hleicen lai church ka pumpa ngot dih a ngan ngan timi ah hin maw special thlacam an te an cah tikah hin zeitin kan Khrihfabu sungah tukum sung revival um seh te thla an cam an cah mi ka thei bal lo. Mirang chat ahcun every week kha si lo in every service, every prayer service kha maw a zapin revival kha an hal hmasat bik mi si. Kan miphun dihlak kan Khrihfa member dihlak khamnak co hna seh ti kha kan nih lai chat cu nan bu zong si ko lai dah ka ti an cah mi tlawm ngai lai tiah ka zumh. A dihlak tukum sung hrimhrim pakhat hmanh bau lo khamnak co hna seh phun um tuk lai tiah ka zum lo. Mah nak cu khom na tia mah zat nan te lai hi zat nan te lai kha tam deuh lai tiah ka zumh. Cucu Laimi le ramdang kan i dannak si. Le peh pah in Lai chat tam deuh nih upa nin ti men lai lia Mirang chat zong mah tin si ahcun taklong pen um cu tiah an ti kho men. Yes, kha a hmanmi si. Ziangah te cun Mirang chat zong phun hi an um ṭhan hoi. Nihin ah Thiang Thlarau rianṭuannak zul in chat service kha a hlan bantuk traditional worship kha thlen a ngamhmi chat khan ṭhang cuahmah. Thlen a ngamh ti lomi cu taklong an tang cang. Zei cu an then duh lo ca khan. Eh mah ke mi tu lai lai chat pungsan ummi kha. Le Laimi cu nihin tiang Carson nih rak kan phawtmi theory kha nihin tiang kha kan thlen ngam ti lo. Mah ning kha kan zum kha Khrihfa phung kan re a tawifiannak in kan theih cu ZBC hlabu kan ti tawnmi tu Khrihfa hlabu ti auh lengmang mi mah sak lo lebang ah khan cun pumh lo hna rel mi an um cang cu. Leng le ya. Ya uar lo mi makha le zei cun makha pawl kha zei a update ti lo mi nihin a ṭhangcho lo mi ruahnak a ṭhangcho lo mi Khrihfabu system a si tiah cucu keimah lawng nih si lo worldwide nih recognize an tuah mi si. Cungah Baptist Church nihin ah ka ti tom kan pale pawl si ah a dang chat chat pawl Baptist ka ti tikah Baptist soi si lo maw kan no Baptist member chungah tampi rian ṭuan mi ka si kho i ka chim duh mi cu majority mainstream church si caah khan kan hei tel bia kha si maw le an zoh tikah zeidah si tiah cu sang non pi mah ka zong kha chim ka duh mi cu zeicahtiah cun an ti lengmang cu kan kal i tar lawng te an tang e an ti keimah nih ka thazaang ka pek tawn ve cu Europe an rat dah siseh US nan kal tikah siseh iti nan tuah lai ti kan pale pawl ka cah tawn ve mi hna cu nan nih cun nan kal i Baptist Church ti aa talmi tangtar lawng ah khan nan luh lengmang khan tarlawng nan hmuh hna ee timi mah a pin lei ah khan Presbyterian ti bantuk maw mainstream church lawng khan nan zoh i ka dang ah an um maw ti nan zoh ti lo. For example ah Free Church pawl ah kal law member thong thum thong nga thong 40 tiang aa pum men tampi cu zei pawl an si tu chan i technology kha hmang in worldwide ah zeitindah Bawipa bia ka kalhter lai a doh tu an doh lo an hman contemporary ah thiangthau zeidah kan duh pek tim an kalh cuahmah mino kum 14 in kum 40 karlak lawng te an si. Asinatein nihin a traditional worship thengmang a uarmi pawl piano lawng kal lai a dang kal ti lai lo timi pungsan pawl kha cu tanglawng an tang taktak. Cucaah kan pale pawl nih pehchih ka dum cu ramdang rak phan deuhmi nih Mirang pawl an tlau an tlau lo an umnak hmun tu an i ṭhial khi si. Kanmah Laimi tu kan tlau deuh. Cucaah cun kan chat system hi kan thlen ko a hau timi kha keimah ka muh dan si. Ka balance tikah cu lo ahcun Khrihfabu zeitluk man ṭha atu i pakhat um rihmi cu kan pale pawl kan ule pawl nih hin chat kan hruai ning hi atu tiang ah cun an an hruai khawh rih. Asinain tu kum hra kum hlei ngan tuah kho ti lai lo. Zeicahtiah mino pawl nih atu lawlaw se cu kan pa le kan nu le an decision kha kan i hrawm rih hna. Mino pawl nih tu kum hra ahcun amah tein decision tuah a sungphiat te lai. A pa decision kha a zul te lai lo. Amah tein decision a tuah tikah cun atu system ah cun an um te lai lo. Khrihfa cun an i phuah lai lo nain atu bantuk chat ah an um lai lo. A zalongmi chat ah na ṭhial te lai ti kha general pin a kaupi mi big issue si ca khan ka hei chim. Mah kha na van chimmi kong he pehtlai in te van hal ṭhan kan duhmi cu kha CTC ahcun a cheukhat cu kan kan nu le kan pa le chung zong in a thlarau ngai timi khan um i a piangthar piangthar ngai ko. Na balte atu bantuk chanthar thil sining thil kal ning pawl technology thil hman ning music le praise and worship te pawl ringawn lei in Pathian thangṭhatnak lei hin an ngandam lonak lei zong nih pakhat a celh lonak ruang khi um ve. Cun le a rem hrim kha rem lomi hrim kan um ve. Amah cun piangthar tu an thlarau tuk ko. Mino nih khati van cawlcangh pi tikah khan kha pawl kha ringawn lei le lam le vei lei pawl kha a doh ngaingai cun doh lonak khin a uar lomi phun khan um ve. Khi bantuk phun khi te cun thlanang ning na hmuh ning khi si ve. Yeah, very good. A ṭha tuk ma kha. Ele piangthar paohpaoh hi an i update tinak si lo. Zum lo tu nih hrin ṭhan kan herh piangthar lomi nih piangthar ciami nih i update i tuchun kan cawn bantuk khan Thiang Thlarau nih cu a kan update lo upgrade an kan tuah ṭhan cu. Si si. Telephone tu iOS po thar kan update lai update lawng zong kha za lo upgrade hau cung deuh ah system a kai hau le kan i update lai kan i upgrade rih lai computer hai ke cu ka lawmh ngai ngai thlarau rian ṭuan a langhter ngai ka ti. Cucaah cun zeidah si ti cun technology hi kan i update hau ka pawl a duh lomi kha update nak lungthin nei ti lo thlarau an com kha na rin le Joseph Moses a palh nak kha si cu Kanan ram bawipa a kamh ko na tein lung kha pakhat nak ahcun tu a ti a tukter i a chuak ti voi hnih a tu a ti ti lo nawl pe a timi kha a experience hlun te kha ai rin i a tuk ṭhan tikah ti cu a chuak taktak na tan bawipa Kanan ram na lut lai lo ti cu nawl pe timi kha a tuk caah ni na a piangthar cia mi hna zong nih hin ni kum ah kan thin thlarau nih a ka chawnh tikah um peng ah lo update tuah hau thar i chua i cung deuh ah upgrade i tuah hau thiang thlarau thlen mi kha thancho chin lengmang hau zei ruang dah mah music kha an duh lo hla an duh lo ti si ahcun laitlang i an hrin than lio bantuk pungsan lawng kha thut ti peng an duh caah si thlen kha an i duh lo caah an i duh lo caah si nain tua kai lawm ngai cu ka kalnak tete hika Australia zong ah kan pale tampi cu Satan cu sung thu bantuk an duh lo cu lam ni zong kha thlarau ai tel ti so an vun lam taktak ci ahcun hi pe si hi ti khan hmuh ṭhan zeicahtiah Baibal nih na lungthin dium lakin na thangṭhat le ti ca thlarau a tlakmi kan bawh ahcun kan hngal ti lo cu a tlak lo hna um seh law cucu ma kan ṭhut ko lai cu ko lo cucaah Efesa cungah na lungthin na ruahnak dihlak Bawipa na thangṭhat lai ti ca thlarau a kan pekmi kan thangṭhat si kha an update lo caah tu ah an rem lo pakhat cun. A zawtnak he pehtlai ummi ca zong ah system aa tuah kho ko. Mirang cha zong cu an tuah cio ko cu. Song proof tha tein tuah i tahchunhnak ah songbok pawng ah a ṭhut khawh lo si ahcun a hla deuh khan ṭhu ko seh. Kannih cu zoh law zeitluk in kan pale he kan ruahnak kan i thlen lo ti ahcun music a thangmi ka duh lo ee an ti. Music pawng thengmang hmai ah ṭhut an duh hoi. Mah kha hmai thengmang ṭhut a hnu ciam zong khan ṭhu ko hna seh law a duhmi kha kha khan an ṭhu ko lai i nuam te kan zapi te pumh khawh si ko. Annih cu ci don khan lo. Atu cu anmah hna celh lo rong kha da music papoh stop dih i a dang a duh ko zong kha daihter dih an duh cu. Khakha si lo tu khan pahnih kha i zoh hna usih law. Song proof te kha tuah seh hnu ah um khawh si ko timi te kha chuang mirang zong khan tuah ko ka tu kan mah kan chat international chat lamang ah cun si ko lo me tar da deuh pawl cu an celh ve lo mirang zong an celh lo cun hnulei kap te khan bu don te khan kan thut ter hna i anih le cu music thang lo tuk in hmailei kap ah khan mino hna thang duh mi khan um ve ka tik cu a buai lo ne Laimi le mirang kan i dan hoinak cu mirang a ṭha ka ti bik nak kha si lo a chiam an tampi ve maw an an nih cu anmah nih an tuah khawh lo zong mi pakhat nih a tuah duh ahcun an daihter lo kan nih Laimi cu kanmah nih kan tuah duh lo paoh kha cu mi vialte kha daihter dih kan duh mah te kha cu tlawmpal te ruahnak he zong aa pehtlai ka ti thlarau lawng si ti lo kha cu taksa zong hi le pehpar kan chim si cun te tiang thlarau hi a fim tuk ana ten thlarau rianṭuannak kan ti lengmang te hin te Zeidah lo cu ruah ti bantuk si. Ruah hi van um ah cu fim tuk ko nain a tlak tikah khin vawlei a tlak tikah khin a luan ṭhan tikah a color a khat ti lo. A luannak. Oh, vawlei vawlei an nak a tlak ahcun a luan ti a nak cang. A rang a tlak ahcun a luan ṭhan a rang. Thiang Thlarau fim tuk na a tlaknak vawlei minung hi kan zi ci ngai. Taksa le khuaruah tlawm deuh mi cun thlarau khi a molh deuh ka lai. Taksa le fim deuh thlarau fim deuh ve. Ka kha thlarau a hruh ruangah si lo tu kanmah nih kalpi dang kan thiam ti lo. Kanmah pumpak cungah si pumpak cungah cucaah cun kanmah nih zeitin kan balance lai cucaah cun zei paohpaoh hi kau deuh tu in zoh selaw an nih update kho an upgrade kha tuah chih hau timi kha amah kha chat nih kan herh rua ka te. Ana van chim la fiang taktak si a ngaitu le ngai pawl zong nih zumhnak lei ah thazaang tampi na lak lai tiah ka zumh. I hi zawn na van chimmi ko hai pehtlai pah ko rua tiah ka van ruah i ka van in hal ko lai te. Laimi Khrihfabu chungah a hleikhun in ramthumnak cun kan kaltakmi kan kan ram zong ah khan a hei huap ko rua tiah kan ruahmi cu zeithil si ti si ahcun Laimi Khrihfabu chungah hin kuai le cheu a tam ngai. I a cheu a cheukhat cawnpiaktu sayate nih cun bu ṭhen cheu hi a ṭha ko timi zong um ve. Cun bu ṭhen cheu hi cu a ṭha lo timi zong khan um ve hoi ṭhan. I mah hihi nangmah pumpak in teh Khrihfabu kuai cheu hi zeitindah na hmuh a ṭha ko ti le khin ma na hmuh maw ṭhat lo deuhnak thla na hmuhnak a ruang zei ma na hmuhnak a ruang ti cu na va kan chim kho hnga maw? Okay. Ṭha ngai mi le kanmah keimah hmuh ning te kha ka chim lai te a ṭha bik te cu si lo i le biblical base ning kan chim si ahcun zumtu i cheu cu Bawipa cu kan duh piak lo. Hmunkhat ah um ding i biblical si. Asinain zeiruang hmunkhat ah kan um khawh lo timi tu kha a ruang kha reason kha tampi um lai i Laimi hi ramchung ramleng ah kan i ṭhen deuh. Laimi lawng si lo pakhat nak ah vun chap ka duhmi cu te bu ṭhen timi Laimi lawng kan i ṭhen ruat te kan rak ruah lengmang mi hi pakhat te khi a palh deuh te ka hmuh. Mirang zong an i ṭhen i a ngaingai ti ahcun Laimi nih chat kan dirhmi hi Lai church history tlawmpal te kan zoh si ahcun Mirang missionary lawng te a rak lutmi in chat kan dirhmi si. Baptist pek AG si zong ah zei bantuk paohpaoh hi atu i kan papi kan pale pawl nih hrihhram a ngei lo eh an ti lengmang mi atu i bu a fa deuh pawl kan ti ko lai Laitlang mah pawl zong hi ramdang rak chuakmi lawng te kha si ko. Laimi nih Lai kokek bak in chat kan neihmi pakhat te mah cu CAC lawng si. CJC chat lawng hi Lai chat history a um ding mi si tiah ka ti keimah cu. Zeiruangah cun annih cu thangṭhat a comi hna nih hlan piangthar bu tein rak auh hna i piantharnak bak in derhmi si sponsor zong ai tel lo bak in an derhmi Baptist zong ah American ta si AG zong ah ramdang ta si RC zong ah mah tawng ta si Lai kokek mi kan nem cu mah pakhat te lawng kha si CAC pakhat lawng CAC a rak piangthar bu kan ti lai cu CAC kha an thlen than mi si an thlen than le a than ahcun an rak derh ka cun piangthar bu te an rak auh hna a min hrim tu hai kei cu ka sak than ka duh a tha tuk ka ti mi nih eh piangthar bu cu a nuam kho tuk ka ti le mah tu khan ning rak zak ana tu cun na piangthar lo tiah kan ning zak cak hi le mah kha Lai min kan chat ai then mi general kan zo worldwide a then dih ko a dih ka tu cu a dang an i ṭhenmi le Laimi kan i ṭhenmi aa lo lo. Ramdang tam deuh an i ṭhenmi cu zumhnak ruangah a si. Zumhnak ah kannih cum hi kan duh. Cungah company tuah zongah zoh law Apple nih a duhmi tuah ve ai ve lo nih Samsung nih a tuah ve an i do theng lo an tuah cio ko i an zumhnak kha free ten kal. Kan i Laimi cu bu te hlei cun keimah ka phak khawh zat ah a dihlak cu ka chim lo nan ka phak khawh zat i ka hmuhmi ah khan. Bu ai ṭhenmi hna hi doctrine zumhnak thengmang ah si lo leadership position caah tampi na ṭhen. Cun a zici lo tuk tiah ka hmuhmi Bible fiang huaha lo pek hin a pastor pa nih nih ṭanh deuh he ta hrawng asilole annih nih annih ṭanh deuh timi khan bu kan i ṭhen i kha cu a ṭha lo tukmi bu tendency tiah ka zumh. Le zumhnak a si tu ahcun anmah le straight te an kal ah khan an va kalmi kha cu hopo nih lehkhan ding si ko tiah ka zumh. Le zumhnak en na vai ṭhenmi kha cu mah vialte pahnih na kan i ṭhen tik i sik ding si lo. Bu dang kan si zong ah khan Khrih chungah pakhat kan si kha philh lo tu in mi cheukhat nih a khan niam deuh le sang deuh kan um bantuk khan an rak tuahmi cia cio kha rak um ko lai timi tu kha i hmuh piak in kau deuh pi khan daw te tu khan tahchunhnak ah nanmah nan bu kha pakhat a chuah duh si ahcun nan bu nih khan thlacamnak te he herhmi zong bawmh in anmah zumhnak tlinnak ca tu ti khan siseh law cu ṭha ka ti. Kan i cu kan i kan i sik hnu ah kan i ṭhen i le zumhnak zong tu ramdang aa ṭhen i ka hal cio hna i an zumhnak theih tang zong thei lo. Zeiseh ka tuah zong thei lo. A um ko zong nih an thei lo. An i cawh viar i mah tu kha tlawmpal te fiang lo in fiang lo fiang lo. Mah te kha cheukhat nih ṭha an ti, cheukhat nih ṭha lo an ti ve ko lai. An hmuh ning kha um le biblical ning in cun zumtu pakhat kan si cu ṭha. Amah vialte cu one uniform bantuk kan si awk si ti tu cu si awk kha si lo. A dihlak khan anmah le cuam le Pathian nih a kan hruai maw timi tu kha zoh ding si ka ti. Le nangmah i tahchunhnak ah transform na tuah duh, reform tuah na duh i mah chat kha na tuah khawh lo ahcun inn a hlun ciami remh lengmang na tharsak cu ol deuh so. Si si si. Rawk cangmi remh si rawk le mah caah khan mi tampi bu an chuah si lai tiah ka zumh. Bu chuah pawl cu ka va theih a ruah ka va hngal lo caah khan te. Cucaah cun mot chiat awk ah an ṭha lomi um bantuk an ṭha mi zong um i pakhat um khawh cu ṭha na ten a palh ti awk le a palh lo ti awk ah kha cun ya keimah kha cu tampi ka chim kho lo zeicahtiah cun keimah ka hmuhnak ah cun kan piangthar kha biapi thlarau kan lawmhter ko ahcun bu dang kan va si zong ah khan kan i khat ko ti kha Si si si. Khrih ah unau Khrih ah ṭhiam ka um va si ko tinak te. A cheukhat hi biahalnak zawn te hi nangmah pumpak hmuh ning ṭho kha va si ko lai caah khan te van in hal rih ka duhmi cu a cheukhat kan pale nih hin biaknak le vawlei vawlei le kan ti tikah hin community lei hruainak hi aa ṭhen hrim ding a si ko an ti. I biaknak cu amah dang tein a um ding a si. Vawlei le vawlei lei hruainak zong amah tein a um ve awk a si. I hmunkhat ah kan cawh awk a si lo a titu an um. A cheukhat lei in biaknak le vawlei cu aa ṭhen kho lo a titu zong an um ve ṭhan. I nangmah nih teh zeitin na hmuh ve ning? Nangmah pumpak nih teh na ruahnak cun teh Bible van char chih ah teh chim awk a ṭhami um maw hi kong he pehtlai hin? Okay, ṭha tuk. Ala mihi Laimi nih tampi kan fian ngai ah ṭha ngai ka ti. Keimah 2007 8 hrawng ah khan Church and State timi ca khi ka rak ṭial bal i tlawmpal te keimah zong tu kan social science ah khan main ngai in kan cawnmi pawl an si. Church le state hi zeitindah maw Khrihfabu le a tawifian ah Laimi contact kan chim si ahcun church and community zeitindah an um awk si timi kha. Le keimah ka rak phan hlan 2007 hlan te Germany ah hin an rak cawh dih ve. Dihlak in chat le community kha pakhat si timi ah khan an kalpi i Pathian dawtnak keimah ka rak phan khawh khan keimah ka ti lengmang mi hna cu hi cu a si deuh rua lo zeicahtiah church cu tattat um ve selaw community tattat um ko seh amah vialte cu pakhat cu kan sinak ten a hmunhma dang inn bantuk a si e timi kha inn kan sak tikah inn cu si dih ko dihlak in asinain coka dang te um inn ah khan dang te um i velo kha dang te um anmah le hmunhma te le coka rawl kan chuang mileng khan kan i leng ihnak khan kan it bantuk khan community um mi pa zong kha Laimi si ko Khrihfa pang Laimi a si ko na te a rian kha cawh lo hau cun minung pakhat nih mah pahnih kha tuah lo hau a dang ten um ni si zeiruang tiah cun tuah chat le velo he stay a kal ti ding si ko timi idea he Pope Julius nih a rak chuahpi mi si Europe ah a rak timi cu zeidah ti tiah cun Roman Emperor lio ah khan kanmah Pope cu cozah bantuk kan si caah Rome Emperor pi hi Pope nih tlaih awk si Roman Emperor is Beijing hi Pope a kut tangah rian ṭuan hau ti kha Pope nawl a ngaih lo cu Pathian nawl ngaih lo si tu caah one government one religion ah khan an i hrolh dih ding si ti kha rak ti. Sihmanhsehlaw titi an rak kalmi kha a nu a vun sau ah Martin Luther le John Calvin nih government le state hi church le state a thlen hau. Zeicahtiah cun cozah pi hi Pope nih a tlaih dih ahcun zeitindah maw kan ram dang cun spiritual affair cu spiritual nih tuah ko seh an ti caah Europe nih Martin Luther le John Calvin le Jung Lee te pawl nih an rak aupi caah zeidah an thlen ti a si cun kan nih Germany rabang cu ti religion si privacy an ti biaknak tem cu privacy si na fa zong kha nang nih mi zumh te forh hlah. A duhmi tuah seh ti kha si. Cu ruangah zumhnak kong ah cun privacy si. Cucaah cun church timi cu privacy he a kalmi zumhnak he aa pehtlaimi si caah khan community nih hna hnawh ding si lo. Cucaah inn ah khan ai dan bantukin church a vision cu spiritual ṭhannak lawng si hau. Zeiruang na lai chat a dam lo ti ahcun community rian an ṭuan chih ruangah a dam kho lo. Cu tikah ne ah na cu dih cang. Community le ṭuan hi kei cu ka upat deuh hna. Zeiruangah ti cun hleice in acozah rian ṭuanmi nih ka pastor ka si lai tiah kan cuh bal lo. Khrihfa upa ṭuannak zong khan rak i hrolh theng lo kan thiah lo kan thiah hna man ah maw. Si si si. Le Lian Hmung Sakhong khi ka uar ngaimi cu Europe ah Norway kan out ṭi hna i thawngṭha chim an te a duh lo. Ka unau man chim ko ka te a ka ti mi cu kan rian aa dang a ka ti. Keimah ka rak ruahmi kha si nain zeidah lawng hnga ti kha ka test pah duh i cu kan pa bik kan chiah caah khan Si si si. kha nangmah nih thawngṭha chim lo kan kei cu ka ngai lai ka ti a ka ti cu kan rian aa dang nang nih biaknak kong thawngṭha na kan chim le kei nih politic kong pumh a dih in na tang a kan chim ve hna lai ti. Cu cak hmun te kha kan ṭhen i kei nih pulpit cung in spiritual kong kha ka chim i amah nih tang kan tum hnu ah nai cu kong si ko ka va ngai ve organize zong kan tuah pi hna. Le cu caah cun zeidah si ti keimah community tampi ka tel ko. Tuang cam ni zong ah ka si khawh tawk in tampi ka tel na tangka chawva herh zong khan member fee hei te bantuk zong a herh te te kha ka va thawh ve na. Cu ka chim cu ai then hau. Chat nih ai tim cu thlarau ṭhan a si hang. Atu bantuk program hi chat nih tuah ding si. Crusade camping zeitin kan member vialte khamnak an co le tikah chat rian si. Thlarau le zumhnak. Thlarau le zumhnak kha chat rian si. Community rian cu zeitin na social lei in kan miphun kan ṭhan lai timi kha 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 chat minung ṭhiamṭhiam cu kan si ko na tein coka rawl kan chuan bantuk inn dah khan kan ih bantuk dang te um hau. Atu cu kan Laimi cu a cawh pulh in an cawh tikah khan community zong a ṭhang lo, sa zong a ṭhang lo. Cucaah kha kha politic ka cu kanmah keimah Europe ṭhang ve bik ka si Europe ummi ka si caah khan Europe view in cun so a problem a si ṭih a nung taktak men timi cucaah cun kan ṭhen ahcun ṭha te ka zumh. A dang ah van kal ko rih sih law atu tiang Laimi kan sining ahcun biakinn chung kan i pumh tikah hin kan thil hruk-aih kong ah a soiselmi kan tam ngaingai tawn. Micheu nih cun thil thuam ah zuamcawh te hna hmangmi khi kan um. Cun hi nih mah hi nih hin ṭhatnak maw a chuahpi deuh asiloah chiatnak kan ti la maw ṭumchuk ṭumchuknak lei dah a kan panhpi deuh. Nangmah nih teh hi biakinn chungah kan i pumh tikah kan thil hruk-aih ning hi na pumpak na hmuh ning na ruah ning na kan chim kho hnga maw? Okay. Ya, thil hruk ai ding kong hi Laimi lak cu big issue ngai se. Ṭha ngai ka Big issue ngai si. Big issue se. A leicen thil hruknak fen aihnak kong ah hin pehtlai in maw? Biaknak lei kan si ca biaknak biaknak lei in si lo kei cu biblical ning in kan answer lai maw? Biblical ning in a si si ahcun Thiang Thlarau nih hin a zohmi cu kan thil hruk si lo. Kan sam si lo, kan pungsan si lo tuin kan lungthin le thlarau pehtlaihnak nih kha si. Cucaah chat nih zeiruang dah thil thuam ah an buai tuk ti ahcun thlarau an focus lo caah si pakhatnak ah. Thiang Thlarau nih a nunnak taktak a fianter ahcun fast ah thil hruk ah khan si lai lo. A lungthin ai thlen ahcun tu ah cun keimah cimawng bik aa hruk hi aw. Pathian nih kan dawt i tu zong hin Pathian nih thianghrang kan umpi ko hi aw. Lai contact ning in cun tu ah hin Cinbawng bi in thawngṭha chim ahcun kan tuah le cu thlarau tla ti lo ding kha si cu. An hmuh ding zoh ning ta dang ngai cang ha. Pathian nih tu tiang kan zaangfah i Cinbawng bi kan hruk zong ah khan revival cu thiang thlarau cu kan pek ko hi. Tla lengmang ko le cucaah Cun a fan ai ding ah kan buai tuk ti si ahcun Buddhist philosophy nih influence tampi kan tuah. Cun Muslim philosophy. Cun cun Laimi hi karlak ah kan um cu. Cung India Hindu pawl, khat le Bangladesh Muslim pawl, tlang le Kawl pawl, Buddhist philosophy kan philosophy kha an kulh dih tikah zeidah cang a hleice Buddhist ram chungah kan um tikah kan theih lo karlak Buddhist culture nih tampi influence kan tuah. Influence kan tuah caah khan kan pale zong nih Buddhism nih cun thil hruk kha biak a kal cang cu a zici tuk in chia. Cu ruangah monk hna nih khin phungki hna nih khin an thil vialte phundang an tuah lai. Cun metila pawl kha dang ten tuah i cu ko nih cu Pathian lungtong ah khan rel. Lam an kal a phanat nan i den ti lo zengah a nungmi thil zong na lamh sulai ti si kan nei tuk. Cu vialte kha influence an kan tuam kha duhsa te ra vun ṭhan tikah Khrihfabu zong nih Khrihfa kan si tikah thil thuam kha Laimi nih an buaipi kho tuk. Church ahcun Lai thil theng mang e silole hni theng mang e an ti cang i dawhcah tein an ti lengmang i a ngaingai cu thlarau ṭhanghnak ding ca kha thil rum thil pawl kha an rak si lo. Thil puan hi te ta ngai ti ahcun a ṭhat tuk nai hruat thlarau a donh. Cungah kan pale tampi khi necktie an i tie i zolo me sut an i hruk te kut hna an hler duh ti lo cu a ceh hna le maw cun khuk hna na bil duh lo ti aw cawlcang har a hra deuh Lenglei cun aa dawh tuk cu ruangah a ti poi lomi zu ti lengmang kha si. Le mah vialte ka chim dum cu banian he ra lai ka ti nak kha si ve lo i a dawh cah teng si Thiang Thlarau nih a fial ter ko caah khan keimah cu keimah i Bible ka hmuh ning Thiang Thlarau nih lam a ka hruai ning worldwide in Christianity a kal ning in nihin ni a kal ning in kan zoh si ahcun thil hi focus deuh mi hi religion a duh deuh men si. Ana Pathian nih Jesuh nih kan fiam cu religion tama si ding si lo biaknak tama si lo tu in Khrih zultu si ding kha si. Khrih zultu hna nunnak cu a hruk a ei le ei a din kong nak khan zeitindah Bawipa kan biak kan thil a ṭhat lo bu in zeitindah kan thangṭhat a ṭhat bu in zeitindah kan thangṭhat ding kha biapi deuh si ti ka hmuh. Cucaah cun Buddhist philosophy in tam tu an influence tikah khan sam kong hna angki kong hna tampi kan buai. Ana na lungthin ai thleng cu maka ai thleng te ko lai. Cun Titus a ngan pahlei a ngan pakhat a hme hlei nga ah khin zei ti ti si cun lungthin a thiang cu zei poah an thiang dih thum cu an thur dih ko te. Na hmuhmi kha na lungthin a thian lo ahcun a thur cang lai. Cucaah na lungthin ah khan thil mah cu ai hruk tamin negative na hmuh cia cun na thlarau cawl ti lai lo. Cucaah se don khan tu ah cang. Cu ruangah cun a herh ngai ka ti mi cu keimah cu thil puan he kan lai hi kan buai lo ngai te hau. Mah na cu thlarau a ṭhang maw ṭhang lo ti khan kan buai deuh hau. Sut i hruk lengmang i pianthar bal lo nak chal khin cun cu ko lo me Chin bong bi i hruk pianthar i thlarau ṭhang ṭhat kha Bawipa i lawm deuh. Fiang tuk na van leh i i Laimi Khrihfabu chungin te na kalnak hmun le na phaknak hmun cun le miphun dang huap zong khin Mirang sin pek si ah Kawl miphun le Germany miphun zong ah khin na va phaknak hmun le naa pumhnak hmun khi a tam ngai cang la va si kaw. Na hmuhtonmi chungin Laimi nih kan Khrihfabu cio ah Pathian kan thangṭhatnak Thiang Thlarau rianṭuannak lei a cawlcangh ning ah na lung um bia kan ti la cu na kan chim kho hnga maw? Miphun dang pumhnak in a hmuhtonmi chungin Laimi Khrihfabu i kanmah bu cio na hmuhtonmi chungin kan vai pumh ning Thiang Thlarau he kan i pehtlaihnak kong he pehtlai zong khin tahchunhnak he comparing zong kha he tuah ṭi ah khin. La general pe chu tam ngai na te la big big issue si la mau kha cho la a sot a fa deuh ten te general din boktlak pian te toifian nak deuh in kan von chim si ahcun Laimi kan thangṭhat na Laimi se Pathian dawtnak keimah Mirang lak ah ṭuan ka si. Pathian dawtnak in mi ram 50 hna an phone na thongṭha ka chim ve. Ram 40 hna All Nation Service hna ahin thongṭha ka chim. Pathian dawtnak in kan thongṭha chim na Muslim zong tampi an i thleng cang. Buddhism zong an i thleng. Khrihfa chung i hrin ṭhan an hrin ṭhan i Pathian ka lawmh khunnak cu Laimi lawng si loin Middle East pawl, Africa pawl, Mirang pawl zong kan crusade tampi khamnak an cawm ka hmuh te kai lawm. Ka chim duh cu zeng ama kha ka chim hmasat ti si ahcun contact vialte kha kan zoh thiam nak hnga ding ca ka chim duh mi si. Thiang Thlarau rianṭuannak kha hmunkhat le hmunkhat hi ai dang cio mah le contact ning in. Asinatein general cu a khat pah dih. Buaktlak in cun a khat dih. Special cu vai dang kha tampi um. Cucaah kan zoh tikah Laimi hi Thiang Thlarau rianṭuannak ah pakhatnak ah a pawi bikmi ka ti a dawn khan ngai te ka hmuh cu biakinn chungah sikan kan ngei tuk. Lai pulpit rule a tam tuk. Sikan kan he zulhphung a tam tuk i biakinn kan rat tikah khan ke te kan sikan a tam tuk tikah khan kan i ṭemṭawn cang i thlarau zalong ti lo. Kan thlarau kha zalong hmasat lo. Pathian thlarau hlan ah khan kanmah lungthin a kan ṭemṭawn. Ka angki rawk sual lai, mi nih a kan soi sual lai titi ka chim ah tumi kha tam tuk. Mah kha thlarau a dawnmi bak si. Cun cu po ta ka ti ter hna. Biakinn leng ah si kan ngei ulaw, biakinn chungah si kan ngei ti hlah ulaw ka ti kha. Chim cu zalong te biak chun a um law ti ni. A theih zia thiam ah Si si si. Thawhlawm kholhnak hmanh ah dakaw an kal ah khin kan i teng sual lai ti an kal cu. An leng an chuak ko kan zu ṭhan cu. Mah na caah khan zeinak se cun kuak zut tu kha i ṭhing deuh hna seh law thawhlawm kholhnak duh le tik pak ko hna seh. Maw khakha a ṭha deuhmi thil khen ka hmuhmi si. Le Mirang he kan i dannak cu ani Mirang cu biakinn chung an phak le cangka in free ten um. Control an nei lo. Pathian lawng an biak i a pawngkam nih zei tuah timi hrim kha interest an tuah lo. Amah le Pathian pehtlaihnak lawng si. Mirang sin ah crusade ka tuah ahcun te zan thom ah revival tla. An cu a zan khatnak hrimhrim ah khan Pathian duhnak he an ra cang. Kan i Laimi sin cu zarh hnih lo ahcun crusade tla kho lo. Ah, okay, revival tla kho lo, sorry. Zang cun zan khatnak an ra lai. A angki hruk zei dah lo. A va chim hi ka pawm phun som hei te rong ah khan vui vai ri. Si bia chung an lut rih lo. Ni thum a tha pa ko. Ni thum nak kha soi tuk lo. Kan pastor soi lo te rong khan ra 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 i a dong nak a zarh hnih nak rong long khan Jesuh bia chung ah khan concentrate tuah kho ca ni mi rang kha si lo. Da ka chim dum cu te mah vialte ruah kha lai kan cun kan church thak chia i worship service kan tuam thlen hau. Na bia lak ah dang dangpi a si lai na te ka lung a rak chuah ca ka rak pe duh mi Si si van pe ko van pe ko. Ya piangthar an tluk lengmang Christmas ah crusade caan an lam an ti lengmang. Mah ka zawn an tluk lengmang nak mi anmah private palh si lo. Chat a palh si. Khrihfabu chungah tanghra ong ciam tang seu ca cawnter law a kal thiam lai lo. Cu ve bantuk khan crusade camping ah cu lawng te Bawipa kan thangṭhat mi kha an i hlo mi kha biakinn chung an ra ṭhan zarhpini service kha si kan ngei tum cu an luh than tikah khan tang cheu ca va cawn bantuk kha si an free ti lo mah pawl kan chiah peng an tluk lengmang mi si crusade bantuk kha chat nih tuah sela ti ma tluk um lai lo an i ṭhang peng Hliphlau cia mi hliphlau ter si lo daihnak van kirpi si a rawk ṭhan tawn tina si si mah ca cun ka chim dum cu lai chat le ka dan ani mirang cu crusade le biakinn chung service kha ai khat peng cang an kalpi lengmang te hom an tlu te lo an atu keimah mirang chat pastor ka si ve caah maw cu a kal lengmang mi si kan nih lai chat ah cun crusade ah cun pastor zong nih crusade phung an ti le zalong te an chiah biakinn kan rak phazar pin service phung an ti ṭhan cang le an hrawh dih ṭhan cucaah cun mi pahnih hi men in kan i dannak si mirang nih cun zalonnak thlarau zalonnak kha fas an chiah kan nih Laimi nih cun kan Khrihfabu doctrine kha fas kan chiah mah ca khan kan i dannak si kan free ko lo cun biakinn sungah pulpit rule a tam tuk mah nih khan thlarau a lawmhter maw timi kan check lo kan rule he aa kat ma timi kan kai keimah te kan check ruangah khan ṭhang kho lo te ka hmuh 100% cu a hman lo kho men na tein keimah ka phak tawh ke ka hmuh na maw cun ka experience lai chan pastor tuan val mi ka si mirang chan zong ka tuan ve cun international in atu ah speaker in bawipa nih kan chiah i rian lo lo se hmai lei tiang cu ka thei lo zeitin dah bawipa nih ka hruai lai ti cu bawipa nih ka hruai mi zat ka hmuh mi balance ka tuah tikah cawk zong ka chuah lai te ka chuah kho rih lo cawk chuah ka ti mi tu e ma he atu kan lai mi lakah na ka hal caah khan te a tam tuk mi kau tuk mi issue si caah khan balance deuh in khat te kha si ko lo te ka ruah answer ma answer lo cu ka thei lo Am fiang am fiang ngai ko i na van chim bang khan a kau tuk caah khan ka tawi fiang ngai in chim tu kha van har deuh i cauk hna na kan chuahpiak khawh ahcun kan duh hringhran ma cu ho cio paoh nih kan rak rel duh le kan rak duh lai ti zong ka ruah. Atu kan van chim bang na tlawnnak hmun cu a tam mi Laimi nih kan biakinn ah pulpit kan hman ning le kan pumh service hna hi zeitindah na ruah timi pawl kha na van chim cang. A ṭhatnak na hmuh khawhmi, a chiatnak na hmuh khawhmi zong kha na van kan chim dih cang i kan rawm tuk hringhran. A dang biahalnak ah van kal si law Bible chungah mah hi lenglei biahalnak si ka van in hal hlan ah lenglei in ACV conference ah Reverend Thawng Zam thawngṭha chim ding ah Rameng speaker lakah pakhat a si timi thawngthanhnak kan tuah hna tik khan hi Bible caang te rak kan hal piak tiah lenglei biahalnak si. I Bible chungah Hallelujah timi hi voi za le voi 50 a um tiin na chimmi hi a caang na kan chim kho hnga maw? Cun ziah ti ahcun Bible chungah voi li lawng aa ṭial mi a um tiin kan theih. Voi 150 zong hei um tak ko sehlaw a voi tlawm tam hi biapi a si maw tiah lenglei biahalnak te ka hong si bang khan na van leh khawh ta kha. Okay, Bible ah maw Lai Bible ah cun um lo hallelujah timi maw. Atu kan pa hoi cung tum te an let mi tu ah khan biathlam hlei kua khan let ve men lai te ka zum. Hallelujah timi cu Hebrew biafang si. Voi 50 150 nak hmanh tam deuh um lai. Zeicahtiah cun praise the praise the Lord timi paoh cu hlun in relmi paoh khi hallelujah ti lawng te si Hebrew ah cun. Bawipa min thangṭhat si ko seh timi biafang na hmuhmi paoh um ahcun ka hallelujah lawng te si. Hebrew holh si caah cahlun cu ma caah cun a voi a tam kha biapi si lo. A voi tampi um voi khat te si Pathian bia cu voi khat a chimmi nih khan ceunak um seh te voi khat chimmi a ceu peng ko hi nihin tiang maw muihnak um seh te a mui peng ko cang a voi a tam kha si lo i a um tu kha biapi si. Cucaah cun hallelujah timi cu a voi a tam cu a tampi um. Cu Lai Bible cang kan chim lai ti si ahcun Lai Bible ah ngah Hebrew Bible in rel ham. Cun Greek hmanh nih an ser lomi si. Cucu Hebrew holh si Hallel timi le Yahweh timi biafang pahnih an fonhmi si. Bawipa thangṭhatnak caah teinak petu Pathian cawisannak kha si. Bawipa min thangṭhat si ko seh ti let khawh sin a sullam a tlin lo. Kawl ah langtan i ti langtan cawn bantuk si. Zeicahtiah na lawmh tik lawngah Hallelujah ti au phungmi kha si lo. Hallelujah timi cu na zawt zong na dam zei bantuk dirhmun na phak hmanh ah Bawipa nih teinak pek timi Bawipa ṭha timi nak kha si caah khan Hallelujah timi kha tam tuk in cucaah a tawifianak in a voi zeizat dah um ti nan theih rua lai Bible ah Bawipa min thangṭhat si ko seh te Bible ai ṭial paohpaoh khi Hallelujah ti lawng te si. A dihlak in tawifianak in tu khan rak lehmi tu kha lehmi biafang tu kha sullam Lai Lai nih an duh lai ah khan an fiang sual lai lo an ti maw ka thei ve lo a let tu nih a va theih lai zeicahdah tuah timi cu asinain hallelujah timi an chiah khawh ahcun ṭha ngai tiah ka zum maw cun cu a dang Bible zong nih translation tampi nih an chiah ṭhan khi open bracket chungah an chiah ṭhan lengmang le cucu hallelujah a voi tam kha biapi lo a tawm kha biapi lo Pathian nih voi khat chimmi kha a za ko. A van fiang tuk a na van lehmi hna kha mipi le zong na lawm tuk la tiah zumhnak ka ngei. I Khrihfa mi nih zukhmawm hman bu le kan din ei pah bu in kan nun ko mi kong he pehtlai in te zeitindah nangmah pumpak na hmuh ning a si cun kan thurhnawmh bu pi in Pathian kan thangṭhat mi hi Pathian sin a phan hnga maw? Bible caah teh zeitindah a ti? Okay. Ṭha tuk na hal mi kha maw? Kan thurhnawmh bu bin Bawipa kan thangṭhat mi a phan hnga maw? Ti maw? Bible ahcun ka thian bantuk nan thian awk a si tiah ti a si nain nan thian ve awk si tim cu thurnak ah i tel tinak si so. Si si. Cucaah Bawipa cu kan thangṭhat phot ko ahcun kan thur bu zong in a phan ko. Mah na thangṭhat ruang tu ah khan nitin na thurnak kha thiannak ah Bawipa nih an bawmh lai. A problem mi cu thian ngai in thangṭhat huam lo kha si. Nihin caan ah kuak a zu lo mi zong piangthar lo mi an tampi ko cu. Zu ding lo mi zong khi a vak mi an tampi ko. Kuak kan din ruang kan zut ruang zu kan din ruang ah kan din lo ruang Pathian fa kan si tu si lo tu in kuak kan zu khai nih kan hmawmnak chung tu in Bawipa nih a kan khamh cang caah tuah ti lo ding tu kha Bawipa nih kan duh piak. For example ah fa an hrin mi cu ngakchia kha ek ai neh mi kha nupa nih duh lo. A fa kha ek ai neh lo ruangah a dawt khi si lo tu khan a dawt tuk ruang te ek neh lo ding kha a si khawh chung in a bawmh mi si. Cu ve bantuk cu Bawipa nih hin a kan duh piak mi cu nun thianghlim te amah kan thangṭhat sunpan a lang chin thluahmah. Cucaah cun nun thianhlimnak kha cu Pathian mi fa nih kan ṭanh ding le kan identity ngan ti si. Thianhlimnak a ṭanh kei cu hitin tawifian an let lai. Mi tampi nih question ah khan um lo na ka vun chap chih duh mi cu. A si ahcun zuk kan hnawm bu ah hell kan tla lai maw? Kan piangthar maw ti khan hal lengmang. Kan mah ka hal lengmang. Na piangthar thar lo cun nang nih na theih lai ka ti hna pakhatnak ahcun. Le pahnihnak ah a ummi cu zeidah a si ti a si cun zuk hmawmnak a tuah ruangah khan hell a tla lai lo. Asinain hell a tlami tu nih zuk hmawmnak khan tuah lengmang. A tawifinak in vok khi vok rawl ei ruangah vok si lo. Vok a si cah khan vok rawl ei lengmang i a piangthar cangmi Khrih thlarau a ngei cangmi na zuk hnawmnak kha a tuah ton zong a nun hlun a loh bak hau. Duhsa tein a hmom ko ma nuam lo duhsa te a thlen hau. Thlen lo si thlarau bawmnak thlen lo um peng ko cu a piangthar lo a fian mi si. Cucaah cun fiang in Bawipa thangṭhat khawh si ko. Bawipa sin cu Bawipa cu a hngalh dih ko na ten ai lawm dih lo thangṭhatnak hmun paoh ah. Cucaah thianghlim te thangṭhat duh tu Pathian si. Ka thian bantuk nan thian thianhlimnak tam tuk a chim caah a min ma Holy Spirit ti au si. Thiang Thlarau ti au si caah khan thiannak a duh tu Pathian si. Na van chim la van fiang tuk hringhran. E hi zawn te he Laimi nih ka van in hal ding mi te he Laimi nih atu lio ah hot issue ngai si ve. E nangmah pumpak hmuh ning ṭheo cu van in hal mi si ko lai caah. A Khrihfa nih love song kan sakmi hi teh zei nang nih zeitindah na hmuh ve? E Bible caah teh zeitindah a ti? Cun le a dang biahalnak pakhat kha kong he pehtlai in zeitla um ti si ahcun show pakhat khat ah live show pakhat pek si hlasaknak pakhat khat um pek ah khan Pathian hla he love song he ram hla he a caan ah cun sak ṭi tawn stage pakhat cungah khan khi khi te nang te zeitin na hmuh ve nangmah pumpak lei in na ruah ve ning si. Okay. Biblical ning kan chim si ahcun Bawipa cu amah thangṭhatnak hlasak he ai lawm zungzal tu si. Keimah ka hmuh khawh zan ahcun vawlei hla love song an sa i thlarau tla ti ka hmu bal lo. Bible zong ah maw? Cun Israel khi kan hmanthlak an si. Love song an sak i Bawipa thangṭhatnak hla an sak lo ruangah Bawipa nih a dawt tuk hna timi ka hmu lo. Mah nak sal tu cun Bawipa nih kanmah thangṭhatnak hla nan sak lai timi khi ka hmuh lengmang. Cucaah cun zeidah si ti si ahcun love song sak ruangah sak ti khawh si maw timi tu cu kha cu private si va si lai i keimah i keimah i ka nunnak Bible ka hmuh ning i Thiang Thlarau ka fianter ning cun Pathian fale nih cun Pathian thangṭhatnak hla kan sak ai Bawipa i lawm deuh. Bawipa duh deuhmi zong si kan nun zong a ṭhang. Le mi tampi nih love song tham cu duhnak pei si ko cu ti an ti lengmang si hman ngai asinain duhnak kan timi khi duhnak si lo. Love song cu zei a si ti cun nun hrawhnak si. Love song na sak cun na lung leng deuh lai. Na lung a dam lai lo. Na lung an lenter lai tikah a donghnak verse pakhat verse pahnih in chorus na vun sak than tikah i cenat lonak lawng te ai ta cang. Cu tikah cun thil hi pahnih um peng. A chia le ṭha, Pathian thil le Satan thil. Cucaah cun Bawipa kan thangṭhat ko cu love song cu taksa sinak nih a va tuah ve ko lai. A chia kha cu a chia chia lo kha cu anmah le private si va si lai maw. Na keimah pumpak nih cu love song cu ka sa kho lo. Cun pakhat e so ah love song an sak ti hna ahcun keimah pumpak hin cun Pathian hla kha cu ka ngaih kho deuh ko love song nakin cun maw. Le concert se so pakhat chung zong ah le a ṭha bik mi cu cawh lo ṭha ka ti cawh lo ṭha ka ti tikah tampi kaupi zoh ve hau hoi. Mah i community concert chung a rami kha kan dihlak in Pathian mi kan si maw ti kha question hal hau. Pathian mi kan si lo cu love song sak nak nawl kha pek ve an hau. Zeicahtiah cu vawlei mi a ta kha sak ve ko lai i Pathian mi nih kha a ta kha sak ve lai. Cun kau deuh pi kha zoh lengmang hau. Pakhat pi lawng biaceih awk a ṭha lo ti ka ruah i si awk kha. kau deuh ten kan zoh khawh a ṭha lai lo ma ka ti. Zeicahtiah cun minung kha mampek a duh ko khi rawl ei lio ah pakhat pa cu duh lo cu mampek na ei lo ruangah na palh ti awk kha si lo tu khan ka mampek ei lomi caah ka hai mampek um lomi um hei ti ve ka le mampek duhmi ca um ti kha ti kha ṭha ko lo ma ka ti. Fiang tuk na kan chim le. Tu hi biadang dawh van kal ko si law kan Chinram puicimhnak puicimh harnak kong he pehtlai in te atu kan Chinram kan Chinram puicimh harnak ah hin nangmah pumpak in maw asiloah ACV min in nan tuah ṭuanmi a um ve maw? Mipi sinah theihter awk ṭhami hna khe um ve hnga maw? Okay, hi kong he pehtlai in tulose ACV min in cun lolose kan tuah kho lo. Zei ruangah tiah cun lolose Australia ram chung ACV cu project a si caah khan Australia ram chungah church in siseh community nih hi kong ah tampi thawhbulnak project an neih cang tikah khan ACV nih kan tuah cu amah minung ṭhiamṭhiam kha an si caah khan celh dingmi phun si lo caah khan thlacamnak tuan thaizing kip tu hi cawn ni li ni hi rawl ulhnak tu in kan miphun ca kan nih cu chawva in kan i tel khawh lo caah thlacamnak tu in mah ca special in thlacam one day extra nih a mipi caah rawl ulh hrilh bantuk khan tu hi hrilh kan hrilh i mah tu ah hin kan miphun ca mah ca hin worldwide in kan unau ka dang zong kan thlah dih lai tu ah nanmah media zong kan i lawm ti hi bia na kan hai anmah a rak ngaimi zong nih an umnak cawn ni li ni hi miphun caah tu zarh cawn ni li ni hi special in mah ca hi thlacam kan i tim le tangka lei kap tu cun kan nei lo te keimah private zong in cun chim awk tha lo um cu dolo se cu khatipi material in cun kan nan tlawmpal te next ahcun project ngei ding cu idea cu nei pa zei deuh Pathian nih rem ti si ahcun atu lio tu cu zuang mi an tam tuk rih i le keimah he Pathian dawtnak in social science ah development hi tampi a cawng mi kan si relief work pawl zong hi course work in master tampi hi specialized nawn in tuah ve mi kan si. Hi bantuk i natural disaster a um i tampi an bawm lio va zuan ve khi a ṭha ko na a ci tampi tampi um ko i mah pin le khan tuah ding tampi rak um rih lai hi nak in tam deuh mi kha um lai si pehzulh te ding mi i mi nih an vei lo tu ah kanmah nih tak khoi ka zuan nak te tumi cu ti ka study ka tuah le cun December zong Pathian rem ti cun tlun in kanmah nih khan a hmunhma zoh a chi nih khan analyze tuah in zei zawn ah dah kan nih ta kan tuah thiam lai maw timi tete kha hmailei project ahcun um ka atu ahcun chim awk hi a ṭha rih lo i te kha kha mah kha kha kan lawm tuk mah kha nan van kan leh caah van in hal ko rih si law chim awk a ṭhat in kan chim khawh ahcun kan lawm ko hnga. Atu ACV civui nan tuahnak ah hin sponsor hna nan ngei maw? Cun budget zeizat hrawnghrang in dah nan sui khan mi a si chim awk ṭha mi hna kan um hnga maw cu kong he pehtlai in? Okay. Kan i ACV hi zumhnak bak in hram a bunhmi kan si. Ni kum khan kan thawk i zero bak in Jesuh kha kan foundation le kan resource zumhnak bak in kan tuah i minung le kam hin sponsor timi kan nei hna lo. Le ni kum kha kan nau le te organizing committee nih 50 fang hara zakhat te khan rak chuah i si hnu ah hi biakinn pi zong kha hall pi zong kha an chat nih hin tlawm te thong khat lawng in an te deposit te lawng kan chiahter i Bawipa nan thangṭhat caah te khan a kan chat te pawl i hall ca project kan suaimi kha a rak free deuh kan ti lai cu. Cun Pathian ṭha i kan miphun thangṭhat rak duhmi an tam tuk. Mah pawl nih khan chat min in si loin private in a kan hlutmi hna nih ei kan kan rak tuah khawhnak si. Cun ni kum khan budget kan suaimi um thong 30 leng kan suaimi si dollars thong 30 leng kan suai i ni kum ah khan a donghnak zan ah khan peknak kan tuahmi khan thong 32 a kam mi an um. Tu tiang kan pe rih lo zong cu an um ve nain nan pek te lai ti kan zumh. Le mah chung tu khan tukum chai manage kan tuahmi si. Private cu an um lo. Cun chat tete zong in kan bawm i chat pakhat pahnih an um. Chat min tete in mi chat a tam tu cu mah le lungthawhnak in maw a chuahmi tete kha kan fonhmi si. Hi tapi in tiah ramdang maw dang nih sponsor kha cu um lo. Zumhnak tein Pathian nih ti a lungthin a rak ṭuanmi nih kan kan kalpi si. Kan budget cu tukum cu tam ngai. Zeicahtiah ACV dih hnu ah encounter program kha ti Hope City ah mak taktak in hmaizarh he din lo bak in peh ding kha kan te. Project tampi an suai tik tukum cu a tam ngai. A ting deng hman dih ding phun pungsan da kal i Bawipa nih khan te ko lai te kan zumh. Ṭha tuk. An van kan leh khawh i kan i lawm tuk. Atu cu biahalnak dang deuh van kal si le na thawngṭha chimmi na chim tawnmi kong he pehtlai in te khuachia thlarau rianṭuannak kong he na chim pah tawn i na chimmi aa tel tawn. I Pathian rianṭuantu hna nih khuachia thlarau an ṭhawl ning ah hin na lungtlin lonak te khi na lungtlin lonak kan ti hnga maw siloah khi a ngaih na van thiam ko la dah ti ka ruah. Na lungtlin lonak te khi an chim pah tawn i mah kha nangmah nangmah lei kam in zeitin thla khuachia thlarau hi kan ṭhawl awk deuh a si siloah Bible cherhchan in teh khuachia thlarau rianṭuannak pawl hi zeitin thla kan tei khawh ning si lai kan ṭhawl khawh ning a si lai timi khi na kan chim kho hnga maw? Okay. A herh ngai si zumtu kan ca te. Le Baibal ning in kan chim si ahcun khuachia ṭhawnnak lam hi Baibal nih tampi a kan chimh. Maw khuachia cu cu kan ral cu minung si lo e ti. Efesa a ngan paruk chungah kannih kan ral kan dohmi cu titsa a ngeimi minung kha si loin van le vawlei karlak i ṭuanmi muihnak khuachia pa kha si caah cucu nan doh khawh nakhnga ding caah Efesa ngan paruk a hme pahra khan thlarau ralthuam kha i thuam u ti. Cu le cangka nih a laktermi cu khuachia kan doh cang lai kan ti bak ahcun taksa sinak nih a do kho lo tinak sullam kha si. Cu tu taksa sinak in khuachia kan doh khawh lo caah khuachia nih hin minung a ṭih lo. A ṭihmi cu um tinak kha si. Cu minung nih ral an do tikah an ṭihmi khi ralkap pa khi si lo. Ralkap pa nih a hmanmi meithal kuan khi si. Kuan nih khin bom nih khin an ṭih. A minung khi an ṭih theng lo. Mah le si lo nam hna an ṭih. Cu a minung khi si loin a thazaang hna khi an ṭihmi si. Le cu ahcun zeidah si ti a si ahcun khuachia zong nih a ṭihmi hi kan minung pi hi si lo i kan minung a hmang khotu, a puakter khotu, a chimter khotu Thiang Thlarau hi ṭihmi si. Cu ruangah cun Baibal ah zei ti Mark a ngan 16 chungah nan zumh ahcun zei ti a zummi paoh cu hi hmelchunh ah pek nan si lai. Keimah min khuachia kha nan ṭhawl lai. Cucaah pakhatnak ah Jesuh min kha khuachia nih ṭihmi si. Jesuh min in khuachia nan ṭhawl lai ti. Mizaw nan damter lai, holh thei lo nan holh lai. Cun rusivai ṭhalo nan tongh an tei hna lai lo. Cucu Bawipa i a command mi si nawl pek si nawl pek a si caah cucu kanmah ta si zumtu hna nih cucu pawl cu Jesuh min cun hmaan in khuachia ṭhawl khawhnak ho nan neih ti si ahcun Thiang Thlarau comi ca lawng ah a si. Cu thlarau ralthuam kan thawng khan a thlarau kan co ha cu ruangah zultu hna ka lamkaltu ngan pakhat ah a hme pariat in zeidah ti ti si ahcun Jerusalem chuah tak la u Thiang Thlarau kha hngak u. Thiang Thlarau nan cung a tun tikah ṭhawnnak in nan khat lai. Cu sullam cu Thiang Thlarau lo cun you are nothing. Zeihmanh na si lo tinak kha si. Si do menmen cu kan va do ko lai na kan tei bak lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nan co tik ṭhawnnak nan khat lai. Cu ṭhawnnak cu khuachia ṭhawnnak ṭhawl khawhnak zong ai tel. Cucu a proof a peknak cu a ngan pahnihnak ah Thiang Thlarau an cung a tun tikah te zumtu hna nih khan te zeidah si thlarau ṭhawnnak thawng in khuachia khan ṭhawl te mizaw an damter te cu nih cun a langhter. Cucaah nihin ah cu Thiang Thlarau kan co hnu lawng ah Jesuh min kan ṭhawl ding si le kan Laimi tampi ka hmuhmi hna pastor te nih khuachia an ṭhawn cu Lai philosophy te khan thlau loin Laimi nih kan ngakchia lio ah Khrihfa an rak si hlan ah pipu chan an rak tuah tawn khuachia nih maw hnam nih maw pakhat khan nih tuah cun a kapi hna khan na ceh lai an ti asala khai hrian na tem lai an ti sur na khuh lai an ti kha bantuk tiau khan nihin tiang pastor a hmang men tampi ke hnam nih tuah mah nih ṭhawl tim lo khin ko zeidah an ti phungki sin va kal ta ṭhawl ka si tama sin an ti ma kha keimah keimah yi an tuah timi ka ti mi kha si khuachia an thawl ning pungsan kha kha cu a si deuh lo hlah maw timi kha cucaah zumtu nih kan tuah ding keimah Pathian dawn ang khuachia Bawipa nih a ka peng khuachia tampi ka ṭhawl cang Hlei kum kua na kum hra na an tuahmi hna zong Bawipa nih na ka dawn hna nan tuahmi siseh atu hlei cen tu kanmah Europe in Laimi lak zong ah Buddhist lak zong ah Muslim khuachia Bawipa nih ṭhawl khawhnak kan pek man tampi khuachia tuah man ṭhawl i an ṭhawl tikah thawngzam kha ti lo a tihmi cu thawngzam chung i rian a ṭuantu Thiang Thlarau pahnihnak ah ho min na rat ti Jesuh min in cu mah pakhat ti mi si tingsing nih a ka ti kan ti bantuk fan khan zeidah ti sing nih a ka tingsing nih a ka kalter ti cu Laimi vialte nih kan kan kun dih cang cu cu ve bantuk khan Jesuh min tang ah cun ti Philippi ngan pahnih am he pakua pahra hlei khat ah Jesuh min tang ah khan khuk vialte na bil lai ti khuachia kha Jesuh min tang khuk bil kan nih kan pale tham cu Jesuh min in ṭhawl ti lo in dakaw ka chim lengmang mi cu Bawipa khuachia ṭhawl piak ko an ti Pathian cu hal hau ti lo cu a kan pek mi kha hman hau cang cu nawl kan pek mi cucaah tahchun ah nawl ngeihnak keim nih ka motor va mawngh ka ti tawh kan pek hnu cun na rian cu kal di motor on i mawngh kha si ah sia thong tawh ka pe lo ti hal lengmang ding kha si ti lo Bawipa kan pek cang mi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng in Jesuh min in ṭhawl ding kha ka kha si hman ding hau release tuah hau thlah hau hman hau use maw kan hman hau kan i Laimi kan pa le ka ti lengmang tikah Bawipa nih ka ngaithiam selaw kan sawinak hna kha si lo maw zeicahtiah cun a tampi nih khuachia an ṭhawl khawh lomi ka hmuh ti khan zeiruang lam hi zumtu nih an ṭhawl lo timi kha an hmanmi tu kha Lai worldly people nih an worldly minung nih vawlei le minung nih an hmanmi thil di tu khan doh an timh tik an rawl khawh lo nak si le Australia nan hmuh ko lai te kha zong cucaah cun si khuachia nih ṭihmi cu Jesuh min si Thiang Thlarau ṭhawnnak si cucu hmang in khuachia doh ding kha cucu Efesa panga va paruk zong nih kan cawnpiak kha sa tling ko lai dah ka ti. A van tling ngai Bible chirhchan hin an van kan leh i a tling khun. E atu na van lehmi kong he ah khan van char ṭhan ka duhmi te cu te holh theih lo kong te khan na van chim. I holh theih lo kong he pehtlai hin nangmah nih a ṭha bik ti na ruah ning in le na hmuh ning in Bible a ummi a ummi zong chung zong in siseh te theihter awk a ṭhami hna khe nan van kan chim kho hnga maw? Yeah, very good. Zeiruangah tiah cun holh thei lo cu zumtu hna i Pathian fa kan sinak identity si. Pahnihnak ah holh thei lo cu zumtu hna nih Pathian rian kan ṭuan ah thlarau baptisma nih a chuahpimi thlarau laksawng pakua chung pakhat si. Cu lawng si lo, Jesuh Khrih nih vawlei ah a thih i a thawh ṭhan hnuah ni 40 vawlei ah a um i vanram a kai lai bak ah nawl zumtu hna nih zal chungah i sanh peng ding. Tawifiannak kan chim si ahcun rawl na ei zah cite, cite he na ei chih lengmang bantuk in nitin kan nunnak ah hman chih ding nawl a pekmi thil pali an um. Cu thil pali cu tunai kan rak chim mak ngan hlei ruk ah khan zeiti keimah min khuachia nan ṭhawl lai nawl ngeihnak pakhatnak. Pahnihnak ah zeiti rul sivai ṭhalo nan tawng an tei hna lai lo. Rul sivai ṭhalo kong hi tlawmpal te chim ka duh. Laimi tampi kan pa le nih an hrilhfial ka theih tawn i rul kha pawl zong kha a cuk i tlai i cu thilo rul khi a chim duh mi si naum kha chim duh mi si lo rul nan tong cu cu an cu lan thi ko lai cu cu caah cun kha bantuk rul tong kha chim duh mi si lo tu in nin ca sivai timi cu poison a nei mi na nun ah harnak an pek khomi tuchan contact ah apply na tuah si ahcun mi nih soiselnak dohdalnak thangchiatnak na si lo ning ding in mi timi vialte kha na in khawh lai na tei khawh lai tina kha si cucaah mi piangthar cu cu thlarau baptisma ngeih lo in cu mah kha kan do kho ti lo kan pianthar kan thin choi ko mi nih kan ti kan thin hung ṭhan mah do khawhnak kha power na nei lai te pathumnak ah zei si holh thei lo nan holh lai te holh thei lo cu khai chek ban khai peng ding mi phun khan nan tuah lai pathum pali nak ah zei si mi zawn an dam te lai cucaah holh thei lo cu Jesuh man nih serious tuk in chim cu lawng si lawng Korin chung kan zoh tikah siseh Rom chungah siseh a dang cathar ah zeitin a langhter thlarau laksawng a langhter te pakhat cu holh thelo holh khawhnak pek pakhat cu holh thelo let khawhnak tikhan pakhat cu thawngṭha chim khawhnak a pek caah khuaisan um ngai kan pa le hi zei ruang dah thiang Pathian kan duh ko holh thelo an duh hnga lo ka ti ke atu ah nupi neimi nih te a nupi pi kha a hmai lawng duh sehlaw a tok cu ka duh lo ti khan cun a poi ngai cu a si lo le dang cu ka duh ko na ten a holh dan ka rem lo ti ahcun an i ṭhen hau ko cu cucaah cun thiang thlarau kan duh ahcun a dihlak kan duh hau a dihlak kan duh hau cucaah nan cohlan dih hau cucu kan pa le tampi nih holh thei lo kong han buaipi ngai Laimi isu lakah jong buaipi dingmi kha silo hman dingmi tu le duh dingmi tu si kan pa le tampi holh thei lo an duh lo cu thiang thlarau an co lo caah si pakhatnak pahnihnak ah khamnak tiang lawng an co thlarau baptisma an co lo rili sen tiang lawng an kal Jordan tan ti lo khamnak thawngṭha cu kan pa le thar kan chim dih cu thiang thlarau rian an chim ti lo cu an chim hman ah thlarau tel lo theory lawng te cu an kut den ton men chim lai lo pakhat pa nih tialmi amah nih ka tialmi te lawng te si cu holh thei lo timi cu nihin chan ah zumtu hna kan caah na meilak na pali chungah ai tel zungzal mi si holh thei lo cu kan nun kan rumnak kan teinak Pathian ta kan sinak kha langhter cungah Laimi nih hin ah zeirong kan chat a ṭhan cu holh thei lo tla kan cam lo thlarau in tla cam thlarau hla sau te cu Okay, mai holh thei lo holh mi ko si ka ton hrimhrim mi si cucaah ani che lai kau deuh nawn in chim ka duh zeicahtiah big issue si Laimi kan rumnak ding ah kan thlau sual mi zong si thlarau kan rum kho lo hi kong ah hin cucaah cun si holh thei lo ah hin an buaipim cu holh ah cun let hau an ti lengmang hoi let lom cu holh hau an ti lengmang hoi ya mah pawl zong kha nang ma tan holh bal maw va ti lo ka holh lo ti ko lai zei ra si ta cun mi nihin chan ah nupi ka ngeih lo caah nupi ngei pa kha na na nupi ngeih dan he hman lo hiti na tuah awk si ti chim awk tha lo cu amah tu nih nupi na neih tikah cun aw sia thong ma cun na tuah lai ti kha a ka chim deuh ding tu kha si kan nih cu kanmah nih holh thei lo ngeih lo hna in kha ka holh thei lo hna khi kan cawn piak hna asilo kan ti cu cucaah ngeih lo mi chim te keimah ne cun natural law ning zong in universal truth zong in a kaih lo ka ti thiang thlarau ka spiritual cawum rih seh te cucaah holh thei lo kha phun hnih um Korin kan zoh tikah 14 ah siseh a dang holh thei lo kan zoh tikah phun hnih in Baibal nih a langhter mah kha thlarau mit nih na zoh lo ahcun na fiang thiam lai lo pakhatnak ah holh thei lo timi cu ti mirang holh kan i hlan ta lo maw mirang holh ka thiam lo na ten a ṭhat caah khan a fian khawhnak ahcun unknown tongue nih cun a ti it edified our life te edified timi cu a remh tahchun hika ti ka nei i ti kha a thil kan set bawm chungah aa tlum sasai lo kan hnit i a tla tla le a dihlak ai tlim te rem thit sep te num cu ve bantuk cun te holh thei lo in tla kan cam tikah cun te kan nunnak kan taksa duhnak in Pathian he pehtlaih khawh lo i ai remter lo an hnit hnit ne rem te a chiah caah Pathian lung kan tong e te cu caah cun holh thei lo cu pakhatnak ah cun private ta se Phun khatnak cu pumpak ca si personal. Kha man tuk holh lo cu Pathian le nangmah ka kanmah ka kan pehtlaihnak si i kan nun chambau mi vialte a kan remh caah khan Pathian lung kan tong i kanmah nih kan chim Rom pariat chungah cungah cu zeite Rom chungah bawhte bantuk in zeidah kan holh ti kan hngalh lo lio ah khan te kan ṭah sawsawh lio ah khan pa lungthin a hngaltu Thiang Thlarau nih khan holh thei lo thla kan cam a kan nawl piak lai ti. Jesuh Khrih hmanh holh thei lo holh lengmang cu ta cu mizaw dam te ta tale ta ti ta lai holh hnu ah ko mizaw dam te cu khuachia thawl hlan ko holh thei lo holh lengmang cu Bible khe va zoh law gospel pali chung khan a holh lengmang lai. Cu ca cun a si te cun holh thei lo cu pakhat ah edify a kan tuah i cu bantuk holh thei lo cu let hau lo hohmanh nih theih hau lo kanmah lila nan thei lai lo e ti asin nun a remh le holh theimi in minute pahra thlacam hi a rau ngai cu a har ngai holh thei lo bak in thlarau nih bawmh in thlacam nai pakhat aa thei mat ti lo kan nun hi a nuam in kan ton cu a tong ve lo mi cu chim thiam si lo zei dah lo ti ahcun lawmhnak he ai lo kai lawm ning bak cu ti lo mi nih zeitin dah nai lawm cu so hi kai lawmnak he a sen si zoh hmanh te piah thiam si lo zeinatein tahchun na rak i lawm kai lawm ning na ti le cangka ka ti le cangka na feel kho a ruang cu lawmhnak kha experience na ngeih bal caah si cu ve bantuk cun holh thei lo theng thlarau rian a ṭhat dan cu na ton hlan chung poh cu pung zong suai piak thiam si lo na ton tik tu aya ṭha na ti te lai cohlan hang mah nih si mah nih ngeih hang cu cu pakhatnak kan i pehtlaihnak si pahnihnak tu cu mipi ca si Korin chungah holh theihmi pakhat kha holh theih lo zakhat a ṭha deuh a timi a chim duhmi kha private ca a chimmi si ti lo Paul nih tang le kan rel lo nanmah na holh thei lo tam deuh ka holh holh thei thla ka cam zungzal ti than lai asinain a chim don cu phun nih an thlen cang phun nih nak cu zei a si ti cu mipi caah si atu keimah kha Thiang Thlarau nih a ka bawmhmi mipi caah holh thei lo a ka pek si ka holh ahcun let hau keimah nih ka let khawh lo ma kan lakah let khomi an um hau an um khawh lo cu chim lo tha deuh Cucu pahnihnak kha a si. Kan pale nih cun first system khan lot lengmang i holh thei lo domi paoh nih a tanglei system khan mi an tuk lengmang kha a si. Phun hnih um kha mipi ca le oh mipi ca le private ca kha um ti khan hngal thiam lo. Mipi ca sim cun let lai. Ah keimah hrimhrim nih ka crusade chung a ton lengmang mi. Denmark ah 2010 crusade kan tuah. Revival chungah holh thei lo kan pek Mi cheukhat cu phundang phundang Bawipa nih gift a pek hna lio ah kan nau le pakhat nih kan nau nu nih holh thei lo holh pakhat nih let thluahmah ko. Sweden zong ah pakhat nih holh pakhat nih let thluahmah ko. Sullam kha ka bantuk mipi ca si ahcun kha let ding kha tu Bible nih khan a holh mi kha amah holh tu nih sullam a theih lo man a pawngkam a let si let tu kha Pathian nih a pek lengmang hna. Cucaah Korin chungah a let tu an um tung lo ahcun holh lo khan um deuh law tha timi kha ka kha chim deuh nak kha si mipi caah. Korin church kha contact kan zoh tikah zeidah cang ti si ahcun holh thei lo comi lawng kan thlarau ti an rak ruah. Zei ruangah ti ahcun lamkaltu chung kan zoh tikah Thiang Thlarau an cung a tlun holh thei lo an holh timi lawng te si tikah holh thei lo a comi nih khan kan kan thlarau deuh. A co lo pa nan thlarau lo tami lei kap kha an pe dan ta nang rak nei cu an rak uar tuk tikah khan zeidah cang ti cun zung zong an i chawn ne ti se zung an kai zong holh thei lo bla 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 an ti biakinn an rat zong holh thei lo an chawn tikah a let tu an um ti lo tikah khan sullam a nei ti lo cungah Paul nih rak ti ma cu holh thei lo kan zapi holh ti selaw zeidah a ṭhathnem a theitu caah zeidah tang a kai timi pe ṭhathnem a si ti pe nan hngalh hau cu timi kha cucaah thil hi panin balance tuah lengmang hau. Cucaah cun holh thei lo cu um i Pathian nih pekmi laksawng Great Commission chung a chiah peng lengmang mi maw Bawipa nih hman ding kan pekmi si. Cucaah thlarau bia cu te Korin chungah pahnih 12 in Pathian thlarau a ngei lomi cu thlarau kong cu an kan hngal an hngal kho lo e ti. Thlarau laksawng zeitluk in dah a sunlawi timi zong kha an hngal kho lo e ti. Cucaah kan pa le kei cu hin na thlarau thlarau lo ti khin mi cu ka ceih duh lo. Maw cu Pathian le anmah pehtlaihnak si. Amah vialte cu Thiang Thlarau rin holh thei lo hna a ṭha lo a ti bak a si si ahcun thlarau bia cu zero bak si tin kha si. Nupi ṭhit tung i a dangdang ka duh lo ti phun pungsan kha lo lai i cucaah cun a zei cu Korin hrim a ti cu a sunlawi dan kha an hngal ti lo ti caah khan zei an rel lo ti caah cu holh ti lo kau nom ti rak chim duh kha si. Na van chim le hal awk um lo bak in na van chim a fiang tuk hringhran i theitu ngaitu vial pawl vialte ca zong a fiang tuk hringhran lai ti a zumhnak ka ngei. Sorry. Atu biahalnak dang deuh ah khan van kal thluahmah van lonh thluahmah ko si le te a sauh tuk lai caah atu lio kan vawleipi nih a buaipi taktak mi ah ngeikhat ṭhitumnak same sex marriage. Okay. Hi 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 kong he pehtlai hin nangmah pumpak in na hmuh ning zong siseh cun Bible nih teh zeitin thla ti timi hi nan kan chim ko. A ṭha maw ṭha lo maw te maw? A ṭhat le ṭhat lonak kha cun um rih seh. Bible nih teh zeitin tla kan ti le nangmah pumpak na ṭha maw ṭha lo ti na hmuh ning zong siseh. Okay, good. Le mah phun hin let khawh si te. Um. pakhat ah Bible kan kal hlan te natural law ning in te universal truth in kan zoh zong ah hin thil hi a pa si cu a pa si ko i a nu si ahcun a si ko. Saram hmanh hi a pa le pa cu an um ti lo. A nu le nu cu an um ti lo. Electric zong hi plus minus in a kal i plus nih khan zeitik hmanh ah khan plus he rian ṭuan bal lo. Minus he rian ṭuan ṭi lengmang. Cucu universal truth si. Bible cu chim lo. Minung cu chim lo. Saram hmanh nih khan Pathian nawl an pekmi tang te ah khan amah le ningcang te khua an sa i saram pa a pa a um sualmi cu a va um hmanh ah khan a kal sual deuh men va si ve lai cu. Le cu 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 amah le amah le sining te khan um ko. Universal law ning in natural law ning in universal law ning in hmanh khan a thil a kal ning te kha um half half in um timi ka thei bal lo. Pa a cheu a nu a cheu in ani saram cu um ti kha um lo. Video phun in an va phuah cu computer an an va tuah dah ti lo ahcun cucu vawlei lei hrimhrim i a kal ning a si. Pakhat cuca Bible zong ah zeitin ah ti Eve le Adam kha a ser i minu le mipa kha a ser hna i mipa kha a cheu in a ser ti kha si ti lo. 100% complete in mipa si ko lai i minu nih kha a sinak kha a tlaih ve ko lai ti. Cucaah cun pa nih cun a nu kha chungkhar kha chuah tak hna lai i nu he an um lai caah sex tuah ding ah cun pa le pa sex tuah kha Bible nih a cucaah Korin chungah zei ti same sex homosexual a tuahmi hna cu hell an tla lai te. Pasarih chungah Biathlam chungah zei ti same sex a tuan paoh cu hell an tla dih lai ti. Zei ruang dah ti si ahcun pa le pa nu le nu timi cu Bawipa nih maw amah le hmunhma te a tuahmi kha a si. Cucaah kannih cu zumtu kan si caah right nak hin truth hi kan duh deuh hau. Na right tim na biatak hi kan duh deuh hau. Biahman nak biatak hi kan duh deuh hau. Biahman cu vawlei ah cun hman khawh si natein biatak cu ai thleng ai thleng bal lo mi si. Cu ruangah biatak khan an hngalh biatak nih an luatter hna le ti cu kan nih cu biahman i tlaih loin biatak kan i tlaih hau. Keimah private in cun biatak biatak kha kaa tlaih caah Bible ka life principle a si. Bible nih a kha ti cu kha ka ti ko lai. A chia ti cu chia ka ti ko lai. A ṭha ti cu ṭha ka ti ko lai. Cucaah cun Bible nih a ṭha lo a ti i zeiruangah Sodom le Gomorrah a hrawhnak zong kha sex in aa pehtlaih mi si. Sexualism an tuah tuk lengah pa le pa an um e ti, nu le nu an um e ti. Cu ruangah cun Bawipa nih mei in a hrawhnak si. Cucaah cu kannih zumtu cu ruangah cun dakaw chat nih nihin ah biatak kan dirpi a haunak cu. Le kanmah Europe hna ahcun US hna ahcun atu ah pa le pa an umter hna khuaruahhar ngai cu si. Le keimah private ning in cun homosexual cu Bawipa bia a zummi kan si caah Bible nih a cancel tuah bak. Bawipa nih a ser lio hrimhrim i half in kan ser lo, completely 100% tling tein a kan sermi kan si. Natural law ning zong in cun universal law ning zong in zei paohpaoh nih khan amah le hmunhma te an um caah khan cu keimah ka hmuh ning in cun amah le ningcang te um ding si ko ka ti. Mah cu kong he pehtlai in te van thuk deuh van in hal ka duhmi cu atu lio kan vawlei pi kal ning ah cun hi a buai taktak. Khrihfa cung pek ah siseh Roman Catholic pawl cung an thawngpang kan rak theih cio mi ah an biakinn ah khan kha bantuk same sex marriage pawl kha an pastor pawl reverend pawl nih khan ṭhitumnak an tuahpiak ti hna lo tikah khan taza an cuai tawn hna i an rian zong an phuahpi hna thong hna thlak an tong ti bantuk hna khi news ah khan hmuh awk kha ṭha ngai. Cu kong he pehtlai in Laimi chung zong interview in tuahmi hna kan pale chung hin ngai khat ṭhitumnak hi na Khrihfabu ah cang seh law na tuah hnga maw timi biahalnak an hal tik hna ah hin cheukhat cu leh an i harh ngai. I nangmah pumpak in ti hi kong he pehtlai hin na Khrihfabu ah maw silo hmun dangdang pakhat khat ah khin ngai khat ṭhitumnak hi tuah ding in hal hna seh law na tuah lo ahcun na cungah thil pakhat khat a cung ding zong va si kho ve seh taza cuai tiang zong kha a tong kho ding khi va si law zei khi thlen na dirhmun a si hnga? Oh, very good. Interest ngai mi si. Keimah cungah rak phan seh law keimah pastor si keimah le ka ṭhat nen tam ngai cang i le atuar in case keimah sen rak phan seh law keimah nen cu kei cu Pathian bia ka zumh i Bible the truth cungah ka dir caah zeitik hmanh ah same sex marriage ka tuah piak lai lo. Mah ruangah khan law ah on ciami si thong kan thlak le cu kai nuam tuk lai thong tak kha zei ruangah tiah cun biatak ruangah thong tak cu nuam tuk cu cungah Zoh pastor an si lo na ten pastor ṭha tak bantuk bakin zoh chun atlam cu Daniel Shadrach Meshach an si Abednego kha Babylon nih chuahmi mu le mai kha vei lo si cu right si cu hman mi si cu asinatein Israel Pathian nih a chimhmi hna leng an tuah kho lo an bia kho lo cu Babylon yoh tu pi biaknak cu thong tla kan thiam deuh atu zong ka zum thong ka tla na sa sap zong kum hlei lai lo ka chuak ko lai ka te ka zum cu caah cun Bawipa bia cu a kan thlak zong ah kan thlarau an thla kho fan lo cu cu caah cun a donghnak bia kan ceih ding cu American cozah zong si lo German cozah zong si lo, Kawlram cozah zong si, Austria cozah zong si lo, a donghnak bia kan cu Jesuh Khrih si caah khan chikkhat te thongtlak i thlarau zungzal lawmh kha chikkhat te i lawmh i thlarau sunghnak cun a ṭha deuhmi si. Cucaah ka bantuk le a ṭhat piakmi cu thlarau nun an neih lo, Bible ah an kal ti lo. Vawlei he compromise an tuah. Kan nih Khrihfa cu compromise tuah dingmi kan si lo. Cungah Joshua nih hal hna cu mipi kha compromise tuah hlah u. Pathian maw nan zumh lai? Zeidah nan zumh lai? Compromise, compromise nan tuah duh sile kal u. Cawhpulh in nun nan tuah kan i le ka chungkhar cu kan cawhpulh lai lo. Pathian bia tu kan zulh ko le ti caah pastor straight te dia ding si. Ke cu cozah nan ka ṭih dam cu Pathian si. Na van chim le a fiang tuk a theitu ngaitu vialte zong nih mah kha biatak tein thazaang na lak lai ti zumhnak ka ngei. I a donghnak lei kam deuh nawn ka van si cang ko i atu cu biadang ti van ti rih ko si biadang te van in hal kan duh ngai ko ma hi hi atu conference pi chung zongah mi tampi nih an i ceih pah le hal an in duh ngai mi khi si an in hal ngam lo ruang zong pakhat va si men la cun media hrim ah hin lenglei zong hin va kan hal piak u timi tete zong kan um caah kan van in hal lai. Micheu nih cun hnakruh ngei cangmi an in ruah. I micheu nih cun amah te lawng a si ko an in ti fawn. Hi kong ah hin biafiang na kan chim kho hnga, na kan chim khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Cun na kum zong hi a si khawh ahcun hrawnghrang tal hin cun a kan chim khawh ahcun kan i lawm ko hnga tiah request nak a um. Mah kha nan van kan chim khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Har ngai mi question. Spiritual question na hal deuh. Yeah. Hnakruh ngeih cu ya tlawmpal te cun neih pah dengmang. Na te chiar ngeih tak cu si lo i Pathian nih rem ti si ah khin cun ya a kan pek ko lai ti kha a ka pek ko lai ti kha ka zumh maw. Asinain khi lai mah ti kum mah nupi ka neih theng mang lo ahcun ma cu si lo ahcun taban tuk kha cu keimah cu ka nei lo. Pathian nih a ka pek cang nain rem lo ti si le khati khan bum ka cu a pawi kha ka chia lem lo kan ti le cun Pathian cu ka pek lai. Tu lo lo se cu Pathian nih a ka pek zum ko lai te ka zum ya a ka pek zum ko lai te ka zum ni ya ka se cun ka kum cu 30 over se ya kha vial na kan le kha kan lawm tuk hran cang ko. Cun le a ra laimi caan chungah hin Lai mino mino ke Lai mino hna nih hiti hin si hna seh ti an saduhthah le chunmang na kan chim kho hnga maw? Lai mino chung te an saduhthah. Okay, ka lawm. Lai mino e keimah cu saduhthah cu ka tampi ka nei. Zeicahtiah miphun thleidannak cu ka nei lo. Asinain kan nunnak ka dawt cem cu Laimi an si lengmang. Sik kan sik bik ma hna zong kha Laimi a sinak cu kan dawt tuk ruang hna le thil ṭha tuah hna seh ti kan duh. Le mino sinak in keimah zong nintang cu ka kum cu upa pah cang na te mino ka hei ti ve ko i 21 forever phun bo. Le keimah ka muh dan cun Laimi ca vision tampi kan nei. Si hna seh ti duh piak mi maw? Atu ka duh piak bik mi hna cu Laimi nih pakhat nang ah mino hna nih hin thil dang thil dang nak in hrin ṭhan in thiang thlarau i tlaih hna seh ti kha pakhat na ka duh piak hna si. Zeicahtiah cun thlarau lawnglawng hi a kan cawi khotu le a kan ṭhumh khotu si. Thiang thlarau kan lawmhter ko a si ahcun a tawifiannak in kan chim si ahcun Mirang pa, minak pa hi kanmah an advance tuk caah generation tam tuk an rak advance. For example, Germany 7th century cawleng an tuah cang cu an duh puan hman cang cu. Kan nih nihin 21st century kan um i cawleng kan ser thiam rih lo cu Laimi nih. Zeitu na an rak advance timi kha maw? Cucaah cun zeidah si ti ahcun kan Laimi nih direct in Mirang minak pa he level khat ah kan kal khawh nak hnga ding caah cun science ah kan phan kho hna lai lo. Technology ah kan phanh khawh nak generation tam tuk cap um cang. Kan phanh khawh nak direct bak in state bak ah khat la kan um khawh nak cu Bawipa bia lawng a si. Atu Pathian dawtnak i ka ngakchia mi tampi Lai nan ka thei lo nain Mirang tampi nan ka thei tu Pakistan tabantuk pawl hna maw US tabantuk in anmah Mirang conference civuipi hna an ka sawm ve cu. Pathian bia si hlah so nu kan theih lai technology zei hmanh kan au lai lo. Kan la Laimi doctor kan tim hna Mirang doctor nih cun thei hna lo cu. Cucaah ka chim duh cu Pathian bia ah kan mino hna nih kan dir ahcun 1 2 3 world level kan kal colh. Cucaah cun Thiang Thlarau pakhatnak ah lawmhter usih mino nih timi kha ka saduh. Pahnihnak ah education si. Zeituk hmanh in Thiang Thlarau nih hman kan duh sehlaw a fa tete ahcun education ngeih lo zong hman khawh si ko. Asinain a ngan papi thil tuahnak ding ahcun taksa lei in Bawipa nih pekmi fimnak in cawnmi degree le education hau. Cucaah cun kan Laimi pawl nih keimah ka si khawh tawk in thazaang keimah zong nihin tiang Laimi caah hin tu tampi ka tuah khawh lo natein ka lifestyle hi example siseh ti kai zuam ngai ve. Cu ruangah cun cawnnak hi ngol lo in vawlei lei he biaknak lei he ka thluak a bat ko na ka cawn lengmang mi khi zumtu cu hitin ko kan si awk si timi kha example lak ka duh caah si. Atu zong zong chat pakhat te ka tuah lo ministry dang te a Bawipa kan khawl mi cu kan kal ti si ahcun mi nih tuah ciami si kan man thil thar kan tuah kho ko dakaw timi kha mi no nih hmu hna seh ti ka duh caah kan no lio te nupi kan neih hlan in thil ngan project chungah khan mi nih kan thangchiat no tampi bu ah he tiah Laimi caah pakhat te tal zoh chuah lawng thak mi kan chuahpi kho ve hnga ma ti kha kan i tim. Cucaah ka chim duh bik mi cu ka saduhthah bik mi cu thlarau in khat dih hna usih. Thlarau kan khah cun ral ṭha. Thlarau khat lo ahcun mi an ṭih. Voi khat an ṭih lai, mi pakhat pa cun ṭih lai, pakhat pa an ṭih ṭhan lai. Thlarau in khat cang mi nih hohmanh an ṭih lo. Thleidan an nei lo. Pahnihnak ah education kan neih ahcun mi kan ṭih lo. Kanmah le hmunhma mi zong kan zomh tai lo. Kanmah le sining khan stable ka confident kan nei. For example, keimah tuai Pathian rian ṭuan hlah ning law confident ka ngeih mi cu Banzung ah solo le tuan Kawlram ah politic ah cu kho zo social science tu PhD kan kai cu ah for example ah atu ruam kai nak lei so education a ṭhan ka chim duh mi atu ah khin kal ning law Laitlang ah me ka cu kho cu Kawlram ah ala Peace Center Myanmar Peace Center na khe 2010 ah tuan ve ding na kan au bal cu social science Germany Germany tam deuh sponsor mi na tuan deuh cu rak si la mau Germany le Norway nih Kina khan ze ka chim duhmi cu option tampi kan nei cang education kan neih tikah cun. For example, Pathian rian lei kap in thawngṭha chim ka stop lai ti hmanh ning law ka pawcawmnak cu option tam tuk ai nei. Cucaah mi no thazaang pek ka duhmi cu siang kan kai tik zong ah khan line pakhat lawng si loin thil tampi ah option tampi choice nei ding khan kan thluak kha bright ter ke kai ter hna usih law te kal usih ti kha line ca ka saduhthah si. Pakhatnak ah cun Pathian, pahnihnak education, pathumnak ah zeidah kan tuah lai ti si cun Laimi nih zeidah si ti cun kan tuahmi thil poah tei kan mak hau. Vision kan neih hau. Vision kan neih hau. Tu education zong kha vision lo cu kal kho lo. Vision nei hau si cungah tu kan Chin vision kan ti lengmang mi hi kan i tinhmi cu vision phungthluk bia 29 ah vision a ngei lo King James in phungthluk bia 20 ka zeidah ti ti si ahcun vision a ngei lo nunnak cu a rawk e ti. Lai Bible tu ah ka Pathian nih a hruai lom cu ningcang lo khua an sa ti a khat a ṭha ngai veve ko. Le vision kan neih lo ahcun kan tinhmi kha um ti lo caah rian ṭuan na thathawhnak kan nei lo. Ya hmuhchuam kan nei lo cun zuam duhnak kan nei lo. Thil pakhat te ngeihchian kan tawn ti kan stop colh. Vision kan neih ahcun kan tho ṭhan kan kal ṭhan cu. Zongah Joseph kha vision a ngeih ruah khol chung um zongah lungdong lo. Thonginn chung um zongah lungdong lo. A tinhmi phanh hlan lo kha tli peng ko. Bawlung chuih hai lo vision neih cu bawlung chuih mi khi an kawl duh caah khin an i tengh zong tho in dawi ṭhan cu bawlung kha. Cu ve bantuk khan vision neih ahcun zei paohpaoh kha hmailei ah ka kal lam lei tim kha kan neih. Cucaah cun kan mino nih kan herhmi a tampi lakah general in Thiang Thlarau kan lawmhter hau. Pathian ka zumh ti lawng in za lo, Thiang Thlarau kan co hau. Pahnihnak ah zei a si tiah cun education, pathumnak vision kan neih i cucu a tlam a tlin ah education le vei lo nih khan Thlarau nih an bawmh. Cu vision kan neih ahcun kan miphun hi a rauh hlan ah cun vision kan neihmi vision hi kan thluachuah hmuhnak ri khiahtu si. Na vision bit ahcun bi te te kha thluachuah na hmu ko lai. A kau ahcun kau pe thluachuah na hmu. Cun Abraham kha Bawipa nih auh lio ah kan hmuhsakmi ram kha zoh cung le tang chak le thlang maw na hmuhmi vialte kha na ram a hmuh lomi pe lo. A vision nih a phanhmi zat te kha Bawipa nih pek. Vision kan ngeihmi zat Bawipa nih thluachuah kan pek. Kan vision hai Hakha caang Hakha te Thantlang ca Thantlang te lawng an hman ko lai. Nain kan vision hi worldwide ca si hau. Chin miphun zong kei cu ka zumh cu a rauh hlan ah vawlei pumpi caah maw thluachuah kan si ding kha vision mino hna nih nei hna usih siang kan kai zong ah tim kha mino ca hlei cen chim ka duh mi si. A van ṭha tuk hringhran mah na van kan lehmi te cu okay tu bantuk Pathian thawngṭha aupi mi hna sinin kan theih mi ah hin bantuk bia chimmi hi nan tlawm ngai i van in hal ṭhan van kherh hlai deuh in ti ka van duhmi cu mi tampi kan pa le kan nu le cawnpiaktu saya sayamah pawl nih hin thawngṭha chimnak pulpit cung zong siseh ti hmuhtonnak bia an chimnak tawn zong ah hin Thiang Thlarau nan co ahcun vawlei lei fimcawnnak i herh ti lo. Thiang Thlarau nih hin zei paoh fimnak a ngeih dih i thiamnak a hngalh a neih dih cang caah hin Thiang Thlarau nan neih i nan co si si ahcun vawlei fimnak cu cawn hau lo an pek hna. I thluachuah zong an pek hna timi kha an chim pah tawn i mah kha a ngaihzia thiammi caah cun ṭhatnak lei khin a ngaihnak khi um ve ko nain ngaihzia thiam lomi caah khan cun sianginn kai huam lonak le education le usa pek lonak ah khan a tla ngai tawn. I atu ban kha bantuk bia an chimmi kha nang nih zeitin na hmuh ve ning a si? An chim peng ko rih awk ma si maw si lo atu na van chimmi na bia kha dah kha phunphai khan an thlen ve awk deuh kha si tiah na ruah? Ah, kan an thlen ding se. An thlen ding si cun pahnih an um. Mah thawngṭha tu chimtu pa i a contact kha zoh piak ve hau. For example, mah pa kha education a rak cawng ve lomi a si ahcun tuan deuh ka chim bantuk kha si ko. Thlarau holh thei lo ngei lomi cu holh thei lo cu a doh peng ko le ti bantuk khan a education background rak um ve lo si ahcun thei piak thiam hau. Mah ti a chimmi tikah a si ve awk si ko ee timi tu khan ti piak ding kha si. Zeicahtiah a tawn ve lo tikah cun a ṭhatnak kha a teh ve lo cu. Cucaah keimah kupa upa bik hi cawnnak ngei lo tanghra tiang lawng si Bible siang tlawmpal te BA hong lawng khi a kai i a kai ti lo i Bawipa rian ṭuan si. Kan u de ku le dang hi education le an kal. Ka upa hen kan ti tawnmi cu thawngṭha na chim tikah fimnak zici lo timi kha na tel lai lo. Fimnak zici tuk na ten kei hi kan cawn khawh lo ca si timi tu khan thazaang na pek hna lai timi kha. Cucu fimnak cu Pathian pekmi si cu. Amah bia te Thiang Thlarau ti lo fimnak ngeihmi nih mi thleng lo maw. Keim zong mi tampi nan ka ti tawn cu zu ro ba ma tu cawng ko me an rak ka doh bik na cu thlarau thlarau ti ci ke se le tlot lo ti si lo. Pakhat nak ah thlarau a si. Thlarau tel cu fimnak kha aa cawng thiam lo cu. Cucaah cun zei si ti cu pahnih in kal. For example, education ngeih lo in cun Bawipa nih hman lu ta kau pe hmang kho lo. Atu ah Bible zong ko cu Peter le Johan khi ti lamkaltu ngan pali ah fimnak an nei lo ti. Cun Peter kha Bawipa nih Rom ah thlah lengmang tli lengmang cu voi thum tiang tli cu. Educator sinah bia chim kho ti lo. Cu ruangah Bawipa nih Paul kha auh cu. Paul cu cawnnak vialte ah nawlbia kha a ngakchia tein Gamaliel a cawng i fimnak ting khi cu lawng si lo Sanhedrin ai tel. Sanhedrin cu 72 Israel an thim i hna cu mah pawl nih cun politics siseh religious an ceih dih. Cu lawng si lo Paul cu intelligence sari cu thohhlan hi ya si se cu. Cu tuk in a ṭhet i tuchan holh in kan hman set PhD hmanh ah hin religion theology a lak, so political science, social science a lak, science a tei pan a lak rih cu. Cu tuk in degree PhD pathum pali ai tlaih mi kha Bawipa nih chati a thu i Rom a khuai cikcek ko cu. Peter nih Khrihfabu pakhat pahnih a der le pahlei thum a der cu. Ai dang tuk cu. Cu ruangah Jew pawl mifim ai timi philosopher, Greek philosophy hen le Jew philosopher vialte an ser dih hna cu. Cucaah cun fimnak rak cong lo siseh law Pathian nih a hman duh ko nain ka ti kha kal kho lo. Cucaah ka chim duhmi cu kan miphun i fimnak kan amah belte fimnak pakhatnak si lo. Thlarau pakhatnak si. Pathian pakhatnak. Pathian pakhatnak si. Pathian si a rami fimnak kha kan i neih hau. Degree tampi. Kei lamang cu tuhang lamang ka aupi mi cu ka nun a thiang hra nih ka fianter mi cu a ṭha bik cu ka ti lo natein a ka chimter mi cu mi piangthar nih cun a piangthar lomi hna ca zong kan thiam deuh ding si. Rianṭuannak zong ah mi piangthar nih a hau ti lo ti lo thluachuah timi hi Pathian nih hin khamhnak cu free in a kan pek. Thluachuah co taktak nak cu kanmah tuahmi cungah ai tel cang. Cucaah cun thathu pa kha zeitluk in piangthar seh a rum hlei lai lo. Cungah sifak kan kan sifak tam ngai piangthar pawl sifak kan tam ngai hi. Ziangah te cu mah pa Bible a pep Pathian bia pep lo men si. Mi piangthar ko nih hoi hlei rian kan ṭuan hau. Hoi hlei in vision kan neih hau. Hoi hlei project tampi kan neih hau. Mah kan tuah ta zeituk hmanh nin tla cam la na ṭhutnak ah Bawipa sunparnak lang lai lo. Thla kan cam mi kha kan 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 chim kan ke kan kal kan kut kan tuan ah Bawipa sunparnak lang. Cucaah Bible hi sifak he kan kamh lo. Nan rum lai ti Deuteronomy 28 a hme pakhat hleili Korin kuat hnih ah ngan pakua hme pariat rumnak in Khrih nan ca sifah in cu nanmah rumter si ti. Zia Laimi nih kan sifak a ruang cu kan piangthar kan piangthar ko. A pawinak cu Pathian bia kan pemh lo i kan tha thu rian kan tuan deuh hau. A cozah kan upat hau. Ṭhek pek hem kan pek hau. Bawipa bia chungah Khrih a nun can ziaza lo in rian kan tuan hau. Cucaah cun kan pale zong nih kha an chim hau. Ṭhek pek zong hi cawnpiak an hau. Khrihfabu chungah ṭha tein cozah ṭhek pek hau. Cheuhra cheukhat Pathian si zong a pek hau. Kha bantuk kha thluachuah hmuhnak ding an si. Le cucaah cun fimnak pakhatnak si lo, thlarau pakhatnak, fimnak kha a changtu kha pahnih kan kal lengmang hau i cawnnak tu kha pakhatnak chiah lo pakhat Pathian pakhat cun thlarau hruainak fimnak. Keimah experience ning in keimah rian ka tuan bi siang kai peng mi ka si. Pathian pakhat na chia lo ka ca pakhat na ka chia ve lo paper hna ka tial ah khin thla khat hna thla hnih hna paper pakhat ka tial dih kho lo. Na thong ka chim ka chim ka rak kir i thiang thlarau ai lawm cang caah a hlan ni thla khat ka tial mi hna khi zarh hnih ah ol talak tein idea tampi Bawipa na ka pek ka dih. Ka hma ka chia hlei lo. Cucaah ka chim duhmi cu Pathian kan lawmhter ahcun chimnak ah kan chap ko timi kha. Fiang na van chim le ka van in halmi zong kha tlamtling tein na van ka leh caah na lawm. Atu ca donghnak donghnak biahalnak te si te vawleicung Laimi mino lawng si ti lo vawleicung Laimi vialte sinah biacah na duhmi ACV conference kong he pehtlai zong siseh Thiang Thlarau rianṭuannak kong zong siseh nangmah pumpak in Laimi caah na saduhthah le Pathian sinah thla na cemmi mah hihi biacah tawi tein va kan chim kho hnga maw? Okay, ka lawm. Biacah ding te cu tampi lakah te so to the point tawifiannak in ACV a thazaang na kan pek caah kan i lawm. Hleicen ACV nih ai timhmi cu kan Chin miphun nih tu kan chim bantuk vision ngeih buin nun kan thiam nakhnga ding ca kha a si. Cun kanmah nih chat hnahnawh ding kha si lo, chat tu kha bawmh i rianṭuan ding si timi kha chatchiat pawl zong nih hmaikum lei lebang ahcun pastor vialte rak i tel dih cang law ti zong kha kan sawm hna. Keimah ka khuaruahhar ngai cu pastor te kan auh lengmang hna nain an rak i tel kho lo i anmah khatlei cu project zong an va neih hnga ti thluachuah kan pe hna seh ti kha kan duh ngai. Le hmailei ahcun kha bantuk kha chatkip he kan rianṭuan mi si ti kha ACV pehtlai in kan hngalh piak ding kha biacah kan duh hna. Cun a hleice in kan Lai miphun nih kan herhmi mi cu fasa fimnak hlan ah Thiang Thlarau si ti hi philh lo ding kha zici ngai. Cun Jesuh Khrih kan zumh vekvek a si si ahcun Jesuh Khrih nih a rak thlahmi Thiang Thlarau hi lehkhan ko hna law a rianṭuan a kan soi lo poah kan ṭhangcho ko lai. Cun cu lawng si loin kan cu Khrihfa ai timi kan si caah khan kan nunnak taktak ah Khrih a nunzia kha i ṭhanpi kho ding ah a kan bawmtu cu Thiang Thlarau lawng si. Taksa kan tuam cu saupi khang lo a voi a rel caah Thiang Thlarau lawmhter ko si timi kha ka chim duh. Hlei cen vision ngeih bu kan miphun nih kan than nak hnga. Cun kan nun chungah i dawn hau sala tha ka ti. Ka duh bik mi cu maw kan i Laimi hi kan nun chungah kan i daw tuk lo, kan thih hnu tu kan i ṭah deuh i thih hnu tu hin ṭah theng lo khin um si lo a va si kho seh la cu a ṭha bik mi cu kan nun chung i dawt ding si. Unau zong i dawn hau si, family zong i dawn hau si, Khrihfabu le pakhat khat zong. Cu ti kan i dawt tik lawngah Khrih sunparnak kha a lang kho lai. Cu lawng lawng ah cun Chinmi kan sinak zong a lang kho lai. Cu ti kan tuah lawng le cu dawtnak taktak i a kan bawm kho cu Thiang Thlarau si ti zong kha hngal bu in kan ke kar kan hlan ding mi te kha ka vun chim duh i buaktlak deuh in ka duh bik cu Pathian te khamnak kan co dih i thlarau kan lawmhter dingmi kha keimah leikap in te saduhthah kan duh piakmi kha si. Si atu bantuk in lunglawm tein in CNC he ton biaruahnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. I kan biak Pathian nih na rianṭuannak ah thluachuah in pe ko seh. Atu interview a rak zohtu vialte thazaang tampi nan i lak lai ti zong zumhnak kan ngei i i fiannak i fian lonak nan rak ngeihmi zong fiannak tampi nan ngeih lai tiah ruahchannak kan ngei. CNC a kan lengtu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan i lawm tuk hringhran. Ka vial kan si ko, kan i lawm tuk. Ka lawm.